Yɛn ner kɛ ciöt Kuän kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa Rɛl Gɔɔy Rɔ, anan di Kuoth kɛ. Ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Bä mi tɔt yuɔt thi̱n. Kɛ ŋua̱t tɔt mɛ ko̱o̱r duɔ̱ɔ̱r ca jɛn ta̱a̱dɛ. Political riam gay. A kɔn moc kɛ nööp tin tɔt tin ca nööp kɔn. A gua̱n kɔn kä wuni wuni. Ɛ jɛn ɛmɔ. Bä mɛn kuɔlɛ mat thi̱n, bɛ kuɔlɛ mat thi̱n. Ciɛn ɛ go̱r ba di lath ba lath ni tin cuali, muac, muac, muac. Muac ɛ kɛ la wä kɛ wuni ko̱rɔn. Dit cikɛ thok. Ko̱ŋ yio̱o̱n i̱ yi̱ wula ca. Gɛr nyam a dhɔr. Ɛ kam na gul lom ɛ guɛl a luɔ̱c luɔ̱c ni ni kui̱ nyiet kam ɛ dak a dhɔr ɔ ni kula ni. Gɛr nyam a dhɔr. An la wä gɛr nyam a dhɔr dɛr kɛ li̱i̱ dɛ an gua̱a̱r dɔɔn duɔ̱c ni ca tim duun an yaal diaal. Gɛr nyam a dhɔr. Kɛ ŋɛ yio̱o̱n a kut i̱ tuny dhɔr gan guic guic in duaar a cie ma dɔɔr ni wɔ cuɔl yɛr wɔ kual man in jay naŋ ta̱a̱n cäŋ. Gɛr nyam a dhɔr. Yɛr a gar kɔ wɔ moc yio̱o̱n dɔŋ rɛw i̱ raan wɛ thɔk kac diɛ nɛ ram a kɛl wɛ thɔk kac diɛ. Ma wä ji̱ gar nyam a ba jiɔ ma yɛn a gar nyam a ba jiɔ gar nyam a ba jiɔ na gar kɔ ka mal. Ɣän ma jalɛ wuɔr i̱ dee ka jay lɔc mi tɔt ram mi jiɛc lɔc ram mi tɛk gaat lɔc lɛ waŋ gat ɛ tin ji̱ rɔ gat rɔ gat pa. Kɔn ɛ gat na rɛ gat kɛn nɛn pany yɔl kur ciaŋ wun ɛ cam ni lɔr buɔ̱n ɛ pan ɛ bɛ jiök gat na lɔr ɛ wac ɛ wä kɛl ɛ rɔŋ ɛ bä lɔ rɔŋ ɛ bä raw kɛ nu wek. Yar cɛ kɛr kɛ rɛy rɛy kɛ bi mi bä rɔw jiɛn gua̱a̱ŋ wee wuɔr ɛ muɛɛŋ gat na rɛ cäŋ. Kɔn ɛ gat nya bi gɔaa wur wun ɛ ba ja̱ nya in ma in ɣɔŋ män ti cɔw wiɛn ɛ ma in ɣɔŋ män ɛ cɔw wiɛn ɛ ma in tɔk kɔ wee ji̱n tharɛ a puɔth na buɔy to̱ŋ ɛ yiëŋ na wac rɛk kɔrɔ. Malɔ Kuɔth jial bɛ Kuɔth kɛ mɛt Kuɔth ɛ ŋi̱i̱n a ti ga̱a̱c mɛ lɔw Kuɔth duany cua. Malɛ malɛ cɛ gɔaa. Ɛn lathɛ ni muac nuɔri tin kɔn la ko̱r ɛ tɛɛr. Ku bi bɛrɛ kulɛ ŋa̱c nuɔri la kɛn ɛ muac mi wok ɛ gua̱a̱k ko̱r. Ta̱a̱ kɛ dhieec kiɛ bäkɛl kiɛ riam gac baŋ dɔ̱ŋ cien kɛ bi lat bä kɛn diaal. Bɛ ku pek ni mɛ cɛ jac ɔ. But ba kɛ rɛw ti buɔ̱m wuɔ̱m. Ba kɛ duŋ bär, number one. Number two ɛ duŋ South Sudan. Ɛnɔ. Mɛ nhiam. Kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri. Malɛ, malɛ, malɛ. Nuäär kä ŋuan malɛ. Biba Doctor Machar biba. Biba Southern Sudan biba. Gɔaa ɣän bä tok inɛ. Bä tok kɛ mɛn ca lät. Mɛn ca lät ɛ bɛr. Bä kulɛ ben thi̱n kɛ jɔak, bä tok kɛ duŋ Nuääri. Ruac ɛn bä tok kɛ, bä tok kɛ ruac wut kɛ mi cɔali Duet Tuut Duer. Jɛn bä ruac ɛmɛ tok kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö ca na bi confuse kɛ mi ka lät. Ruac ɛmɛ tuɔɔk kɛ jɛ kɛ ruac wut mi cɔali Duet Tuut Duer. Duet Tuut Duer cä ruacdɛ liŋ. Mëë jiɛn ɛmɛ wëë kä Jubɛ. Cua liŋ kä radio message. Ca lor. Latdɛ jɛ ɣöö cɛ jiɛɛn kut wut kɛ mi cɔal i̱ Riɛk Macar. Kɛ ɣöö ci Riɛk Macar cɛ thik kuɛn. Before kä Riɛk Macar kɛnɛ ni wä kä Jubɛ. Jɛn wëë kɛ 2017. Kä Riɛk Macar kɛnɛ ni wä kä Jubɛ. Gɔaa ɣöö wut wuni la duɔrɛ latdɛ kɛ gua̱a̱dɛ. Cuɛ jiɛɛn mëë cɛ wä kä Jubɛ. Cua wä jakä ɣöö ba wä kä ŋa̱t i̱, ca wä jak gua̱a̱ndan ɛ waŋ ɣöö a go̱o̱thin. A Salva Kiir Mayardit. Mɛni mëë cɛ kɛ wä go̱o̱r kɛn mɛc, cɛ kɛ thaany ca mɛc nööŋ. Kɛ kɛ dee kɔn dee ba bändɛ kɛ wec mi cɔal i̱ Maiwut. Kɛ kɛ dee kɔn dee ba tha̱a̱ŋ yɛn mi nööŋ kä Nasir. Before kä Riɛk Macar wä wi̱c. Ci Riɛk Macar ben wi̱c kɛ 2019. Kɛ 2018 i̱ luɔny kɛ jɛ. Cu wi̱c kɛ 2019. Ɛnɔnɔ. Kä Riɛk Macar kɛn ni wä wi̱c. Ɛnɔ. Mëë ci Riɛk Macar wä wi̱c. Lunydɛ jɔk. Cɛ ben jiɛɛn. Cɛ ben ala ɣöö kɛnɛ bä lɔ̱ŋ. Cɛ jiɛn cɛ wä kä Khartoum. Cɛ wä cieŋ kä Khartoum kä hotel mi cɔal i̱ Hilton. Jɛn guay i̱ tith. Kɛ ɣöö di lunydɛ jɔk bɛ mëë tekɛ Riɛk Macar bɛ ben däk. Cɛ Riɛk Macar cɛ ba̱ny wi̱c kä South Sudan, cɛ wä wëë nɛy tëë kɔn tëë la nɛ Riɛk Macar wëë kɛ tiath. Ɛ jɛn ëë kulɛ tekɛ ciek ëëdan ëë cɛ wä cɔl i̱ Gök. Gök ciek ëëdan ëë ci ben nyɛ ciɛ läŋ ëëdan. Ba ɣɔ̱k bɛ näk dɔ̱ŋ bɛ kul te gua̱c ji̱ kɛ Riɛk Macar. Ji̱n kuäär ala ɣöö kɔn ti diaal a tɔ̱ni kɛ ti ci la̱t. Mɛni ɣöö bi wä pëël a ci bi wi̱i̱ a kuäär. Bi wun mi cɔal i̱ General Gatwec Dual. Bɛ rɔ wä jiɛc, bɛ rɔ wä cuŋ ala ɣöö ba jɛ la kuäärä. Before kɛn rɔ ni cuŋ. Mëë danɛ ci wun mi cɔal ca yom na nyaŋ cɛ rɔ rɛ bin cuŋ. Kɛ gua̱a̱t tɔt cu bɛ lo̱o̱ jɔk. Mëë cɛ rɔ rɛ wä cuŋ ala puɔ̱ny Dɛŋ Gatwec. Cu duŋ kuäär kä mɛn di̱i̱t ɛ tekɛ yɛ yɛn gaat South Sudanese kä Nuääri mëë cɛ wä ben kä Gatwec puɔ̱nydɛ. Cu wä go̱r ɣöö ram mëë bikɛ ja̱l kɛɛl ëë ca nhɔk bä. Ni kä South Sudan ɛ wä lony. Ca go̱r ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ɣa̱l thilɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Mäni mëë cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ ji̱n i̱ wi̱i̱ kä kɛ ca i̱ lo̱k. Kɛ ti ca ŋa̱c kɛn tɔ̱tɔ̱ni kä ji̱ ti ci la̱t. Mäni mɛ cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ci wi̱c ji̱ jek ɛ thilɛ gua̱a̱c cu thi̱n. Wut wuni cɛ wecdiɛn ɛ kaaŋɛ. Cäŋ ëë ci duɔth wi̱c baaŋ thilɛ gua̱a̱c cu thi̱n. Kɛ ɣöö ci yic thilɛ gua̱a̱c wi̱i̱ thi̱n. Mëë wa bi mal. Nɛy tëë kɔn dee ca wä nhɔk kɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. Ɛ lɛw ca̱ŋ ɛ jɛn i̱ ca wä nhɔk. I̱ jäl kɛɛl kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Riɛk Macar la ɣöö cɛ wä wä kɛ kɔmpɛn mi jäl kɛ wut ɛmɛ kɛ Gatdet Yak. Cua wä rɔ kɛ mɛn Doctor Macar mɛn mi ca moc kɛ gua̱a̱th. Jɛn i̱ kulɛ ben tekɛ Wulaŋ cu i̱ te dɛr thɛ gua̱c i̱ jek. Kɛ ɣöö thil i̱ duɔ̱ɔ̱r mi lot i̱ rɛy ŋɔaani. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö cakɛ ŋa̱cni wen ciɛn bi duŋdä, ci duŋdä bia loc thi̱n. Lat ɛn i̱ tëë ci kulɛ lat kɛ ɣöö ciɛ lar i̱ ci Riɛk Macar i̱ ba̱ny dɔɔr. Riɛk Macar i̱ cɛ i̱ ba̱ny dɔɔr bɛ wee wi̱c kä Jubɛ. Gakɛ ni ɣöö ci thuɔk mëë ci lar. Jek Riɛk Macar i̱ kä Jubɛ. Kɛ bendɛ kä Kɔŋgɔ. Jekɛ ji̱ kä Jubɛ. Ci kɔn wen i̱ jɛn kä Jubɛ. Jekɛ ji̱ kä Jubɛ. Kɔn i̱ ji̱n i̱ ci duɔɔl ɔ pak thilɛ kuän. Ci Riɛk Macar cɛ thiec cak. Lot i̱ ɣöö kɔn wen i̱ ji̱n kä Jubɛ before Riɛk Macar. Ɛn jɛn ɔ. Kɛ ti ci lat ti ŋa̱ckɛ. Mi nyuuth i̱ ɣöö di na lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ci na lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö wi̱i̱ kɔaŋ ni rɔɔdu. La na lät kä duɔ̱ɔ̱r la ɣöö ji̱n nyuuth rɔɔdɛ mɔ kɛ ɣöö gɔ̱a̱r in tekɛ ji̱. Ɛ ji̱n nyuuth rɔɔdɛ mɔ. Kuak tëë kɔn ëë ci wä liɛm Salva Kiir Mayardit. Ca kɛ ŋa̱c ɛ nɛy diaal. Ɛ ɣöö ci kɛ wä la̱t, ci kɛ wä la̱t kɛ ti du ci kɛ tha̱a̱ny. Ca kɛ ŋa̱c. But mëë ci ben ben ɛ la ji̱n thäm mi ci bɛ luäŋ. Kɛ ɣöö ci kuak diaal yɛ kɔn ëë ca kämi. Cikɛ bä riaw. Thol biɛl dee ya kämi, cikɛ kɔak cikɛ thuɔk. Cu rɔ cu ben gaŋ, li̱w ɣöö wi̱i̱ nhiam Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ci ŋa̱c ci nyin kɛ cikɛ lɔɔth. Inɔnɔ. Kɛ mëë wal jɔm mëë ci ko̱r ben. Mëë ci ko̱r ben mëë wal jɔm. Kɛ ko̱r ëë tuɔɔk kɛ 2025. Ɛmɛ. Luɔt ɣöö ruac ëë ci lat. Ciɛ bɛ lat i̱ ji̱n i̱ ci dholi tëë kɔn cikɛ jiök i̱ yɛn, jiɛc in bo̱r cia dee tɛɛr kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö kumɛ. Lot ɣöö cia dee tɛɛr kɛ kumɛ. Mi lat ɣöö ci na dee tɛɛr kɛ kumɛ. Kuɛ la mɛndiɛn. Ɛn ɛ di lat ɔ. Kɛ kui̱ kä ɣöö ca Nuääri ca kɛ näk. Di lia̱a̱ Nuääri di yɛ kulɛ thiec inɛy. Lia̱a̱ Nuääri di yɛ thiec inɛy kä ji̱n ci na bi gaak kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. A ji̱n cua cuɔ̱ndun tɛr yɛn gaat Nathir. Kɛ ɣöö kumɛ. Ɛn nɛy ɛn di cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuääri tëë ti kä Jubɛ di kɛ kulɛ thiec Nuääri tëë ca näk kɛ 2013. Ɛn nɛy. Kɛ ɣöö gɔaa ɣöö bi duɔɔr lar mi ci lat. Ji̱n puɔ̱nydu ci rɔɔdu cu ma rɛc. Ki̱ni luk ki̱ni ɛ liɛp. Riɛk Macar mëë döpä ti diaal duŋ cɛ lar ɣöö ɣän luɔcɛ rɛc. Thilɛ mi dee döp Riɛk. A ɣöö latdɛ jɛ mëë näk ana i̱ ŋuɛn i̱ näk ana. Jɛn ɛ döpä Riɛk mɛn walɛ. Mëë ci wä rɛc ɛ ki̱ni ɛ kɔn lar i̱ ji̱n Salva Kiir Mayardit. Mëë näk na ŋu cu wä rɛc i̱ Riɛk Macar. Mëë cä wä kɔn Riɛk Macar, Riɛk Macar i̱ ɣöö thok kuän. Jɛ luny kɛ ɣä jɔk. Ki̱ni thiec ɛ ɣöö nɛy dee ca näk ɛ 2013. I̱ ŋu nak ɛ käm mëë ca ŋa̱c ɣöö ci duŋdu a ram mi thil kuän. Cuɛ i̱ jiök welcome. Kɛ mi ci duŋ 2013 mi ciɛ kɛk kä Salva Kiir Mayardit la ya kɛk ɛ raar. Gɔaa ɣöö buurɛ ci Riɛk Macar thok kuän. Ɛ jɛn ba i̱ jiök welcome back. Thilɛ gat thilɛ wut wuni mi lar ɣöö duŋ 2013 i̱ dan i̱ ci tuɔɔk Salva Kiir Mayardit. Ɛŋu tuɔɔk ɛ jɛ mɔ mi dee i̱ jiök welcome ɛ jɛ. Never cɛ dee tuɔɔk. Yɛn wun diaal ɛn kɔn tɔn wä kä Salva Kiir Mayardit wä yɛn kɛ ɣöö ci kɔn Riɛk Macar yɛ thok kuän. Ci yɛn cuc raar thilɛ mi jek yɛn ɛ thilɛ ɣɔw yio̱w. Tɛmɛ ci Riɛk Macar yua cu dɔɔm i̱ tëëk ciekdɛ mi cɛ kuany kɛn puɔ̱nydɛ. Kɛn ti diaal tän guakä kuany kɛ jɔk. Wä yɛn kɛ ɣöö cia thok kuän cia lɔ thok gua̱a̱th ti yɛn thi̱n kä ti yio̱w kä Jubɛ jɛn i̱ wee yɛ. Raan la lar ɣän mëë wä kɛ ɣä Jubɛ wa̱a̱ kɛ kuän. But cä kuän wä thɔɔl kɛ jiäk kä Salva Kiir Mayardit. Jɛn kual wä nyuak rɔ kɛ cunä. Ba i̱ cu accept a kɔn neen tin guiy yɛ. Kɔn mɛn in guiy yɛ bi nɛy raan ŋäth mi wëë lar ɣän ɛ. Mëë dan wa̱a̱ kɛ duŋ kuan ɔnɔ bɛ te gua̱a̱ wa̱a̱ jek. Mɛ cä wä thil mi cä wä jek kä Salva Kiir Mayardit ɛ. Ey, cä ku luny kä cuɔ̱ɔ̱ŋ ëë dan ëë ɣɔak kɛ kɔn raar kɛ jɛ kɔn Nuääri. Cä luny kä yɛ, yɛn ëë tëë te raar. Ba i̱ cu ŋäth. Ci bi wä rɛc kɛ ɣöö ci thok kuän. I̱ jɔɔny cɛ wä buɔ̱m thil gua̱a̱c jiäk kɛ kuän kä Salva. Bi rɔ kulɛ wä ri̱t bi ben wee yes duŋ Riɛk Macar. No, we're wrong. Ɛ wrong kä ji̱ ji̱n kuäär. Min ci lat ɛ wrong. Mɛn dɔ̱diɛn mëëdan ëë ci ben ci nyieny kɛ na. Dee ciëëdan ëë ci ben rialikä dee du mëë ci ben ben mëë ci rɔɔdɛ bä mati. Kä rɔ puɔmith. Ca yio̱k ɛ thol ɣän ciek mɛ cä yio̱k ɛ thol. Kɛ ɣöö kuackɛ jɛ dɔ̱ŋ wula dee du. Ɣän mëë ci Kuoth wä lɔcdɛ lik kä ram mëë la thiec yio̱w cua thiec kä duɔ̱ɔ̱r wäk ɛ ni cuɛ pak ka̱n ɛ lar. Cäŋ ëë cä bi liŋ. Cä bi liŋ ɣöö yio̱w i̱ wa i̱ tëëkɛ i̱ thuɔlkɛ ni kɛ wut mi cɔal i̱ Duet Tuudur. I̱ kɛn tëë ca wä kɔk dey tëë ca nööŋ. Dey tëë ca nööŋ tëë ji̱n nööŋ i̱ ji̱n pan kɛ dey tëë ci nɛ yio̱w kɛn yuɔr piny. Ɛn ɛmɛ ta̱a̱ yio̱w thi̱n. Kä ram mëëdan ëë ci ŋun mëë thol nyinku. Cäŋ cien ciötdɛ bi piɛl ɛ gua̱a̱ ŋäcɛ rɔɔdɛ. Ɛn cäŋ ëë cä liŋ inɛ cu lɔcdä wä lik cä wä ɣä. Thom nɛ yio̱w kɛ tɛ̈ɛ̈ kä nɛmɛ bi kum nɛmɛ bɛ pa̱a̱th. Bɛ pa̱a̱th ɛ pucɛ bɛ pa̱a̱th. Kumɛ mɛ thom nɛ yio̱w kɛ mɔ kɛ tɛ̈ɛ̈ bɛ pa̱a̱th. Mëë cɛ ben tuɔɔk i̱ kɛn dey tëë ya kɛp ci gaat ben näk ni rɔ̱diɛn kä Nathir. Ci ɣän cä ŋa̱c ɣöö yio̱o̱k kä lät kɛ ɣän. Kɛ ɣöö cɛn kɛ dee thöp kɛ tɛ̈ gua̱a̱m kan rialikä gɔaa kumɛ nɔmɔ dee a da̱k ci mëë cɛ dhil da̱k. Ci kumɛ du da̱k. Mɛ ciɛ guic ɛ ci thok gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n. Dee du thilɛ gua̱a̱ tëë thi̱n. Mäni mëë cɛ däk piny. Ci puɔ̱ny bɛr i̱ ca yiath piny i̱ wa ba wä yiath piny kä mandɛɛŋ cɛ däk, cɛ däk. Kumɛ mëë wa naŋ kɛ kä ŋa̱t i̱. Wec mi cɔal i̱ wec ɛmɛ cɛ däk. Känɛ lɛ wä kä kööbɛ. Kumɛ wa naŋ kɛ kä Wandiŋ cɛ wä däk. Ci ŋot kɛ mi thilɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r mi ci la̱t. Ŋot kɛ mi bɛl i̱ wut mi cɔal i̱ Doctor Machar. Mɛn i̱ walɛ kä ji̱n puɔ̱ny ci thol i̱ ji̱n. Ci thol thilɛ mi ci luäŋ. Thilɛ mi ci luäŋ rɛy la̱tdu. Tɛn kɔn ɛ lat i̱ kuäär. Mɛn bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ka̱a̱ŋ ni rɔɔdu kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë jäl kɛ ji̱ mëë wä kɛ ji̱ kä Salva Kiir Mayardit. Mëë ci ruac ala ya dual kɛ mɛn ŋuan kä dual ji̱ bä nɛy dɛ kɔ̱kiɛn. Tɛn ŋäc tɛn ci la̱t. Gɔaa ɣöö mi ci raan wä thol kä Kiir yɛn gaat i̱ diaal ɛn ci wä Kiir. Raan la luny jɔk ɣän ɛ cä kɔt kɛ ciööny jiääk. But cä ŋa̱c i̱ ja̱ŋ lut ni jɛ ɣöö nyienyɛ kɛ kɔn. Cä ja̱ŋ nɛn ɣöö nyienyɛ kɛ kɔn. Jɛn wa̱a̱ rɔɔd ri̱t kɛ jɛ. Ba i̱ kulɛ ben accept. Ɣöö yes mëëdan i̱ ki̱n yɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö gaat i̱ diaal ɛn gër gër te la cuŋ ɛn tɛmɛ gaat i̱ te la kua̱r mi ca raan nɛn ɛ guɔ̱ŋ ni jɛ. Ɛn tɛmɛ ɛn i̱ ruac kɛn inɛ, ciɛ mɛ ca lar ɛ Salva, ciɛ mɛ ca lar ɛn i̱ jɛ ruac ruac kɛ kɛ tɛk ɛ Jubɛ. Kä mëëdan guɔ̱ŋ kɛ raan ɛ jiɔm ni raar. Ɛn te ruac ɣɛy ciɛ mɛ ca lar ɛ jɛn ciɛ mɛ ca lar ni jɛn dan latkɛ. Kä mëëdan ɛ kɛn ɛ wä kɛn. Kɛ pek yio̱o̱ni tëë kɔn tëë bi kɛn kɛ wä jek. Ɛn täämɛ mɛn cɛ wä jiɛɛk. Kä Salva Kiir Mayardit. Ruac raan ɛ ɣää i̱ kɛ ŋa. Cä ruac ala jɛn kä mëëdan ruac raan ɛ cuŋ ala jɛn. Ci kɛn yɛn dho̱li ji̱ kɛny mëëdan kɛ yɛn kuäär i̱ di̱t i̱ ti mi ca jɔw rat liŋ la ya guɔ̱ŋkɛ. A ka̱n puɔ̱nynu nɛ kän täämɛ dee gui̱ni jɛ la ɣöö cäŋ ben i̱ luaŋ ca ci raan luaŋ dee kuath nɔ. Kä raan dee raan guic i̱ ɛŋa. Kɛ ɣöö cia thöl cia wä kä kuän cikɛ gat i̱ tëë ci wä kä ruɛydiɛ mathec. Kä Jubɛ bä raan i̱ ɛn i̱ cä wä ku ɛ täämɛ cä jiɛɛn kut Riɛk Macar i̱ kɛ ɣöö thilɛ kuän. Ɛn täämɛ ka̱n ciö raan nyɔk ɛ li̱eŋ kä ka̱n raan i̱ li̱eŋ i̱ ca kuany ɛ la kuäär. Kä mëëdan ɛ raan ɛ ruëëc mi di̱i̱t mi ruac ni jɛn ɛ tam tamä. Täämɛ cɛ biɛt ɛ yɛ biɛt ɛ yɛ biɛt ɛ cɛ cikɛ ciɛ ka̱n mut. Puɔ̱nydu ruac i̱ ci lat cɛ ŋi̱i̱. Ti kɛ duer thil ram di accept kä mɛn diaal in ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ji̱n ci rɔɔdu kui̱c. Jɛn tëëkɛ riet mi ci lar pan kä jɛ. Ciɛ lar i̱ cam dɔɔr Kiir. Ɛ ji̱n ŋi̱i̱cɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ ji̱n i̱ dee jɛn dɔ̱diɛn kä cam dɔɔr Kiir. Dee jɛn dɔ̱diɛn ŋi̱i̱c kɛ jɛ ɛ jalap. Cikɛ kulɛ bä mat. Ɛ ji̱n i̱ nɛmɛ ŋi̱i̱cɛ Asiali, nɛmɛ ŋi̱i̱cɛ jalap. Cikɛ kulɛ mat ɛ kɛn cɔal kɛ tɔ̱ni i̱ deecdu. Mi ŋi̱i̱c kɛ Asiali, kuɛ la te riani tekɛ ji̱ kɛ Asiali ɔ. Kä ca deecdu gul ŋi̱eecɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ tɛrɛ mith. Kä kɛ Nuääri tin kiɛn kɛ tin lat i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Kɔn ji̱ Kenya cuanɛ rɔ kɔn confuse. Mi ci kɔn dual. Ɛ ci kɔn ro̱o̱dan, ɛ ci kɔn wee kɔn banɛ wee kä Salva Kiir Mayardit. Cual ni ro̱o̱dan. A ba dol a la dol a ba lar kɔn, can thuɔ̱k. Nuääri tëë ca nɛ kui̱c kɔn kɛ. Wanɛ kä Salva Kiir Mayardit. Wanɛ kä Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ci kɔn thöl kä tin kɔ̱kiɛn. Banɛ jɛ cuŋ ŋa̱c cuɔn rɔ cäkä kä kiɛ cakɛ wun mi cual Riɛk Macar kä kɛ ti ci kɔn kɛ la̱t ti ŋa̱ckɛ ti la guickɛ ni ji̱ mɛn lät ti kɛ. Dee ji̱ dööp ɣöö ci bia kuäär cäŋ dɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba ŋa̱c i̱ ci ji̱n kuäär mi tekɛ luäŋ. Ci ji̱n kuäär mi tekɛ luäŋ. Ala kuäär cä kacɛ kacɛ. Ɛ jɛn kua jɛ la ŋa̱a̱th kɛ mɔ. Kuäär cä kac kac cäŋ ba i̱ ŋuɔt ci kac kac. Lat ini mëë pan ba i̱ nyɔk kɛ mëë pan ba i̱ nyɔk kɛ mëë pan. Mäni mɔ ba i̱ ŋa̱c i̱ tëëk lot ini jɛ mɛn tekɛ ji̱. Doctor Machar kɛ 2015 cɛ ŋëë tha̱a̱nyɛ jɛ. Amal. Tha̱a̱nyɛ jɛ kɛ ɣöö ɛŋu nakɛ nɛy ɔ. Ɛn cä jiɛɛn ram ɛ go̱o̱r bi̱i̱ ɛŋu nakɛ caapɔ. Mäni wal latdɛ jɛ ɛŋu nakɛ caapɔ. Kɛnɛ kɔal gua̱dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn i̱ ɛŋu nakɛ caapɔ. Cɛ ŋi̱i̱c ca jiök i̱ tëëkɛ gaat Nathir. Ti ci mac ju näk ɛ ji̱ laar ɛmɔ. Laarɛ ciɛ ji̱n, laarɛ cikɛ nɛɛku, cu wee kɛ nɛɛkɛ. Ëë dee dämɛ bo̱r kɛ nɛɛkɛ. Cien ɛ cäŋ ka ruac kɛ kɛ. Ciɛ rɔɔdɛ dee tɛ̱̈ɛ̱̈. Kɛ ɣöö ɛ jɛn duŋdiɛn ɛnɛ yianɛ wec mi cɔali Jubɛ mɔ. Kä nɛy diaal ɛn te dɔɔr. Mi ca raar lɔ näk dɔɔr. Kä ca ben jiäk ɛn gua̱n ɛmɛ. Ba cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ duŋ ɛ ji̱n cäŋ ëë ca jiök ɔ i̱ jiɛc ɛ bo̱r ɛmɔ tekä Nathɛr ɔ. I̱ ɛ dee du ciet ciɛ lar inɛ ɔ ciɛ ɣän. Bi yɛ lar i̱ kuacä kɛ. Kɛ ruac ɛn tekɛ ji̱ kɛ ɣöö mëëdan cikɛ ba̱ny piny. Di yɛ lar i̱ ciɛ ɣän i̱ kuacä kɛ. Ɛ duŋ kap ji̱ ka di̱th ɛ tɛt di yɛ lar i̱ kuacä kɛ. Mi cɛ kua̱r dee jɛ bo̱rän ku cɔl i̱ dɔr, cam dɔr Kiir. Mi cɛ kua̱r dee duɔ̱ɔ̱n i̱ ba i̱ ku käp bi luk ku lat kä Jubɛ. Kɛ ɣöö mëë tɛɛr kɛ ko̱r. Bi luɔt ɛ wä lat. Ɛn i̱ ba i̱ ku yɛn. Dee duŋdu a lia̱a̱ di ŋam ni rɔɔdu. Kɛ ci jɛn ci dee wä thi̱n. Ala ruac mi kän wä kɛ gua̱a̱dɛ. Kuäär mi ci thuɔ̱k lat cɛn dee jal jɔɔdɛ. Kuäär mi ci thuɔ̱k lat ŋa̱c jɛ dualɛ yɛn dee jal jɔɔdɛ. Kɛ ciɛ kuäär. Kɛ gɔaa ni kuäär bi cuɔ̱ŋ nhiam nɛɛni kɛ. Gɔaa ni kuäär bi cuɔ̱ŋ nhiam nɛɛni kɛ mëë wä kɛ gar kɛ Gaa Tut mëë ca jiök i̱ ba i̱ näk kiɛ ba Gäräŋ näk cu Gäräŋ wee ciɛ kädiɛ. Yɛn ɛ kädɛ muɔnyɛ Nuäär. Cu wä ba näk i̱ ɛ ɣän. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ li̱w ɛ run kɛ nɛɛkɛ bakɛ lɔ cɔl inɛ Gaa Tut. Ji̱n puɔ̱ny duŋ wa kap ji̱n tɛ ci Nuäär dee lar kɛ nɛɛku. Kɛ ɣöö ci kulɛ la̱t. Ciɛ la̱t ci Nuäär cikɛ ba̱ny dɔɔr ci wä wi̱c baaŋ ki̱n cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn tɛr wi̱i̱ lan i̱ ɣöö i̱ näk buɔthi. Jiɛn i̱ kɛ näk buɔthi. Jɛn ëë wä kɛ ji̱ kä Salva Kiir Mayardit. Ki̱n näk ëë ca näk Nuäärä ki̱n ëë la thiec yaŋ kɛl. Duundɛ wa wä rɛc mëë ciɛ wä ji̱ kɛ la ɣöö jɛn the same thing jɛn ëë kulɛ wä luny raar. Yɛn cua rɔɔdun go̱r guɔ̱r kä Salva Kiir Mayardit kɛ Nuääri kä jay yɛn kɛ ciɛ thuɔ̱k ɛnɔ. Ciɛ thuɔ̱k. Nɔmɔ kä ji̱ ti̱i̱ kɛ duer ji̱n puɔ̱ny ji̱n duer tuut duer. Ni ɛ ruac kɛ ji̱ gapi di yɛ ŋa̱c ti̱i̱ kɛ riɛk. Ruac ɛ ruac kɛ ji̱ gapi di yɛ ŋa̱c ti̱i̱ kɛ riɛk. Ram ɛ wä kɔɔr mɔ a ram mi kui̱c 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 ɛn ni ram ɛ la na wä kɔɔrɛ. Ko̱run di riɛ jay di riɛ jiök kä kuacä ji̱. Mi ca yɛ wä kɛpɛ ca yɛ wä kɛpɛ duɔɔr di yɛ lar kua̱ ji̱. Ci dee wä kɔɔrɛ ci dee wä lar yɛ thi ŋa̱cɛ di yɛ wä lar kua̱ jɛ ram ɔ. Ba ram wä kɔɔru kɛnɛ wä kɛnɛ ŋa̱cɛ wä dee ram wä kɔɔr ram mi lat ŋu. Ko̱ ram mi la ŋapkɛ kɛ nɛɛkɛ. Mi ŋapkɛ ji̱ kɛ kui̱ nɛɛni ku. Ɛ jɛ ram mi la na wä kɔɔr ɛmɔ. Ram mi lat ɣöö ɣëë i̱ kuacä ŋak ci dee wä kɔɔrɛ. Ram wä kä kumɛ beny ji̱ piny. Ji̱n mi ci guuri ba̱ny piny ci guuri ba̱ny duëël cɛ wä dhɔr dɔ̱diɛn i̱ kɛ cieŋi. Ji̱n i̱ kuec i̱ thilɛ ji̱ luaŋ kä thilɛ kuän. Wëë rɔ go̱r kuän kä ruaadɛ guur ɛmɔ run mi cɛ i̱ lɔ kɛpɛ ram mi dɔ̱ŋ. Cɛ i̱ lɔ rɔmɛ ci gɔaa ci gɔaa ci di̱t ci dee wä kä jɛ. Kö cɛ i̱ ba̱ny piny mëëdan ëë ci wä. Kä Kiir ci Nuääri ba̱ny raar. Kö ji̱n i̱ thilɛ kuän. Thilɛ Riɛk Macar mi ci Nuääri ba̱ny raar. Kɛ ɣöö i̱ wëë mi cam kɛ go̱r thilɛ. Security lat jɛ kä Addis Ababa ŋäc nɛy diaalɛ Western world kɛɛliw. Guic nɛy ɛ ni ɛn wecdan ɛmɛ. Cäŋ ëë lat kɛ ɣöö dee dec wä dee dec mi jɛn bä dee wä. Cua lo̱k. Ca wee cɛ bi tuɔɔk. Wut mi cual i̱ Pop mëë ci gat wä thi̱n cɛ lar ɣöö Jubɛ rɛɛdɛ jɛ dɛɛr. Bi Riɛk Macar wä nyuur kɛnɛ nɛɛkɛ kɛnɛ caapdɛ kɛnɛ decdɛ ba kuän da̱a̱k kɛ fɛɛr. Cua bɛ lo̱k. Mɛn mëë cua wä käm nikɛ ɣöö mal wä. Muɔc kɛ naak kɛ riɛk, muɔc kɛ buɔ̱ny kɛ riɛk, kä muɔc kɛ jalap kɛ riɛk, kä muɔc kɛ gua̱a̱ny cikɛ wä thi̱n kɛ riɛk. Kɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ba kä mal coc bɛ te gua̱a̱th nakä kɛ bɛ mɛn go̱o̱r kɛn bɛ cu dak. Ɛn i̱ jɛn i̱ kulɛ wä kɛ jɛ. Cɛ leny ni rɔɔdɛ wi̱c bɛ dee dee kulɛ ba̱ny dɔɔr. Ɛ jɛn ëë dan ëë kuëë mëë ca dee kulɛ wä mat ëë gɔ̱a̱r kɛ kɛ. Ɛ jɛn ëë kuëë kɛ lɛ jiök ɛ ɣöö gɔ̱a̱r kɛ kɛn diaal mɛ tëë ci li̱w. Kä jiökɛ kɛ cakɛ ŋa̱c cä yɛ ŋa̱c mɛ tin ci jiɛɛn. Mɛ tin ci jiɛɛn cä yɛ ŋa̱c. Ɣöö li̱w yɛn gua̱a̱th thok kuän. Li̱w yɛn gua̱a̱th thok wäl. Ŋotdɛ kɛ mi tɛɛr kɔn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdan thil ram bi ruëëc ɛ cäŋ ɛ kɛl. Ɛ jɛn ëëdan ëë wëë ji̱ yuni mi wëë kä jiök kä puɔ̱nydɛ jɛn. Ɛ jɛn warɛgakä nɛmɛ. Ɛ jɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdun nɛmɛ. Mi ca ŋut diaal ɛ tin ɛ la̱t gɔ̱a̱rɛ ro̱o̱dun. Tëë ci jiɛɛn ɛ wal kɛn tin jiɛɛn ɛ tɛ gɔ̱a̱rɛ kɛ piny. Ko ba kä ŋa̱c cäŋ ɛn dɔ̱diɛn ni ŋak li̱w ɛ gua̱a̱mɛ. Kä li̱w ɛ kɛ go̱o̱r cuŋkä. Ba nɛy tëë ci duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba kä ŋa̱c kɛ kɛ nɛy tëë kɛ tëë ci lɔ duɔth. Cä ŋëëdan ëë ci kumɛ cop. Ci nɛy ɛ tin li̱w kɛ ta̱yɛ dan ëë go̱o̱r kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ wi̱c. Kä tɔ̱tɔ̱ ki̱ni kɛ la̱t kuäär. Yɛn kua̱r Nuääri diaal la jiɛn. Dɔɔr bi raan wee tëëkɛ Riɛk Macar mi ci kuän kɔŋ kä jɛn ci kuän kɔŋ ɔ ŋa̱cɛ jɛ gɔaa ŋäcnɛ yɛ. Mi ci raan ruac la ya dualkɛ kɛ ŋa̱c jɛ cäŋ bööni na ci raan ëë bööt kɛ ji̱. Kɛ ɣöö beny raan piny wi̱i̱ kä kuän. Yɛn gat i̱ Kiɛɛr ëë ci wä Kiɛɛr ɛŋu ci yɛ kulɛ ŋɔ̱ŋ ɔ mɛ ku raan la bɛ wec kulɛ bɛ nyɔk miɛɛr kɛ kɔrɛ. Kä cɛ kɔn wek kä Kiɛɛr ɛŋu ku yɛ la wi̱i̱ a dɛk kä Kiɛɛr ɔ. Bi raan kulɛ wä luny jɔk bɛ ben tekɛ nɛy ti dee kuany kɛ jɛ ti dee a bä lar i̱ dee kɛ kuany kä cɛ kɛ näk pan kä Kiɛɛr. Kɛ ŋa̱ni dee kulɛ ben nɛɛkɛ tɔ̱ni kä cɛ kɛ kui̱c cɛ nɛɛkɛ kui̱c pan wëë go̱o̱r ni kuän Kiɛɛr. Yɔ cɛ kulɛ wä nɛn ni kuän gualɛ cam kɛ family bɛ kulɛ wä luny jɔk wëë ben kä nɛɛkiɛn kɛ ŋa̱ni dee kulɛ wä cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Kä ben yɛn nɛy piny ben yɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ piny yɛn nakä nakä 2013 ɛ ŋot thi̱n mɛn gualɛ. Ɛn tekɛ gaat kä sijin. Ma lat kɛ kac. Luk mi thil thar. Luk mi thil cio̱o̱k. Kä thar a mi rit wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ɛ jɛn luɔt kä mëë nakä nak ɛ 2013 kä cua lar ɣöö nakä kɛ. Kɛ wa kɛ nɛy ti ca dee moc kɛ yikɛ kɛ nɛy ti ca dee moc kɛ mɛc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ ni jiäkɛ. Kä nakä kɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Kä ŋot yɛn kɛ ruac yɛn tëë ci ro̱o̱diɛn wä liɛm kä Kiir Mayardit. Ji̱n mi ŋi̱i̱c jɛ ci rɔɔdu liɛm kä Kiir Mayardit. Cu ruac ɛ tam tam i̱ ɛ ji̱n kuäär ci dee mɛn ɛ kuäär mɛn i̱ dɔŋ. Mark my word. Bia te ciöm ciöm inɔ mɛ cäŋ a ci raan thok de käp inɛ bɛ lar cɛ dui̱r. Ɛ ɣöö cua wecda kɔak. Ɛ ɣöö cua wecda kɔak cɛ dui̱r cɛ cɛ cuɔ̱ŋ kɛl ɛ ni̱i̱ kɛ nɛɛkɔ. Kä yɛ li̱em diaal ɛ tɔɔt ti kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ raan cia luny jɔk. Kɛ ɣöö cɛ kulɛ wä nɛni jiɛkɛ bi kulɛ ben wä tëëkɛ nɛy di bi ben cɔl. Ca yɛ dee liŋ mɛni däŋ. Cäŋ mëë ku ruac duni pöc. Ko̱ŋi ruac ëë ci lat. Mëë wal jɔm ëë ji̱ni ci gaat ci kɛn dee nyieny kɛ ja̱ŋ ti näk ni kɛ. Nakä ni kɛ ja̱ŋ muacur näkä ni pua̱nykiɛn kä ji̱ni ca ko̱o̱t dee tɛr yɛn a dee nyieny kɛ kumɛ. Kä biɛ bä lar i̱ tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nuääri mi tɛɛri. I̱ ci Riɛk Macar na ba̱ny piny. Kä ji̱n ci na ba̱ny piny. Ni ɛn gaat ɛ ti kɔɔru tɔ̱ni. Gat ɛ ti kɔɔru mɔ kui̱cɛ ni ŋɔak. Gat ɛ ti kɔɔru mɔ i̱ raandu i̱ ba dec kä ji̱ kui̱cɛ ŋɔak mi ŋäcɛ ŋɔak cɛ bi tekɛ ji̱ kɛɛl. Ko̱di yɛ ba̱ny piny. Kä ci cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ dee wä lat mi ca nɛk. Ma lee dan ëë ca na gɔ̱r thi̱n. Kä Junub kɛɛliw. Mɛmɛ ria̱r kɛ jɛ ma wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. Gaat diaal ca kɛ gɔ̱r kä Junub. Ɛ ɣöö tɛmɛ dee ram ɛ cam ni kuɛndɛ ɛ cäŋ nyin ku kɛ yio̱w da̱a̱n dhiec kɛ rot dee lɔcdu tɛth. Ɛ ɣöö bi na wi̱i̱ ɛmɛ walɛ kä li̱w na ɛ Salva Kiir Mayardit. Mi cam wec kä rɔaadɛ kɛnɛ gɔɔlɛ. Mɛ cɛ yɛ wä däk kɔɔrɛ ɛn tämɛ la ram ɛ wi̱i̱ a ben ɛ yɛ Riɛk Macar, ɛ yɛ Riɛk Macar ci maarɛ ti kɛ yɛn Salva ciɛ päl. Nɛy diaal ɛn kɔn ɛn kueth kɛ nɛy ti kuac kɛ ŋuak. Kɛ ci Salva Kiir Mayardit ciɛ guɔ̱ɔ̱r, ciɛ guɔ̱ɔ̱r cɛ yi wä däk, cɛ yi lɛny, cɛ bɛ ci pööth, ci kulɛ wä luny jɔk ɛ duŋ Nuääri nɛmɛ, duŋ Riɛk Macar ɛmɛ. Ŋuɔ Riɛk Macar ɛ jɛ riet yɛ nhiam dee lar ni kɛn 91 ɛn ɣöö ba wec ŋuɔk. Ɛ lat ɛ kɛ 2000, kɛ 2011 ɛn ɣöö ba wec ŋuɔk. Ɛ lat ɛ kɛ 2013 ɛ ɣöö mëë na̱k kɛ nɛɛkɔ ŋu. Mɛn ɛ walɛ. Mɛn jiök ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ma na̱k kɛ nɛy. Riet i̱ ci riet ëë lat ɛ jɛ kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɛ nɛy diaal ɛ ca näk kä Sudan. Ba thiec ni Burunti kɛ kɛ. Jɛn cenɛ kɛ duŋ walɛ kɛ a lat ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu näk kɛ nɛy ɔ. Salva Kiir Mayardit ɛŋu näk kɛ na, ɛŋu näk kɛ cap kɔ. Kä bi kɔn diaal kɔn cuɛ diaal la wee wee kɛn cɛ ku thil mi gɔaa cam bi na kulɛ bi loc jɔk. Duŋ Riɛk Macar ɛmɛ, duŋ Riɛk Macar ɛmɛ kä puɔ̱nydɛ jathin thilɛ mi tɛɛrɛ. Ɛ cɛ rɔɔdɛ ɣä kɔak kɛ ŋeedan. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n duet tuut. Mɛn bi lat bi ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ ji̱ ram dee cuɔ̱ŋ kɔɔr, ram cuŋ kɔɔr wun te kui̱cɛ ni rɔ. Kui̱cɛ ni rɔɔdɛ kɛ ɣöö ci cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ dee lar. Cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ciɛ dee lar. Kɛ ɣöö mɛni mɛ ti kä Adith ɛn tɛmɛ ci cieŋ kä Adith kɛ ɣa̱c ɣöö kɛ ɣöö ti na ti ji̱ ɣa̱c ɣöö ti kɛ raar. Cieŋ kä Adith kɛ bɛ ben däk ni ɣa̱c ɣöö. Kɛ ɣöö jɛn kua i̱ la muɔc kɛ yio̱k ɣɔn tɛmɛ. Jɛn i̱ lat jɛ kɛ jɛ cɛ ŋɛɛdan i̱ ci ɣän raan kuec ɛmɛ, ɣän raan kuec ɛmɛ. Kɛ ɣöö gaat guur ɛn kɔn ɛ kulɛ tekɛ kɛ yio̱w. Ca i̱ kulɛ ka̱m yio̱w ku ɣa̱c ɣöö lɛ ben däk. Ɛ lam nya wɛɛkä ni ca i̱ moc yio̱w ku ɣa̱c ɣöö lɛ ben däk bi ku la ruac i̱ ji̱n kuäär. Jɛn ɛ läti. Ɛ ram mi ti kutdun tɛmɛ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ mi̱eth bia li̱w kɛɛl thil mi bia jek. Na wä ji̱n ŋa̱c ci cu ben ɛ ka̱n ŋa̱c i̱ dee na cu cɔɔl. Ɔ mama ai ber. Bɛ wä kä bar jakä dɔ. Malɛ. Mama ji̱n ɛ lät. Ji̱n a dee cɔl. Ey, ɛ ɣöö ji̱n. Duŋ ram dɔ̱ŋ ciɛ dee cɔl. Kä mɛn jɛ tɛk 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 ni wän. Ey. Kɛn kɛn. Pay na copä. Ci tɛk tɛk ni wän nyaadɛ. Mama yɛn ci na dee cɔl mal cia thiaŋ mal. Nɛ thiaŋ mal. Yɛn ɛ lät. Ɛ ba ben jiɛk ni ji̱ bä mal ɛ ni bidu ni ku lɔ cuɔp. Ɛ yɛn tɛ lät kan wä lät walɛ cɛ kuit. Thank you. Cɛ lɛ kuit. Cɛ lɛ tëë wi̱c ci lat. Thank you. Ti mi ba lɛl. Di yɛ kuit ni ɛn ci ɛn mi ti gat wa kɔɔr raar ci jɛn di yɛ kuit. Ɛ cäŋ ni ti thin bä guur bä daŋ rɔ kɛ daŋ dee yɛn kɛ. Ɛ wä wä tiɛ kɛ ta̱ny ta̱ny. Ɛ cɛ lɛ ta̱ny ta̱ny kɛ puc yɛ puɔ̱ny ni yɛ. Kuan ɣöö la gat ka käbä. Cia but cia thiaŋ. Kɛ guɔ yɛ tok a lat ɛ ki̱n lat ni tok dee bɛ ŋuɔt kɛ lat. Ɛ ŋän cɛ rɔɔdɛ ben nyan cia tiɛ gat ti dɛɛl. Man yɛ guuri gul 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 mual kiɛn dee kɛ nyin. Ɛ cikɛ yɛ tëër wec. Guuri te mual kiɛn kɛ nyin. Gɔaa bä la ciɛ mi di̱i̱t. Dee ni biɛ weth ni ku diaal. Tin te guic dee kɛ jiök malɛ, malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, gua bakɛ thinä. Amal tekɛ yɛ. Nuääri bɛ dhieu kä Gambɛlɛ. Nuääri Doctor Machar mal cia ba kɛ mal. Amal tekɛ yɛ. Dhɔl buɔmɛ tet. Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ kua̱rɛ kɛ tin ci jiɛɛn tin ci yiëëkiɛn lɔɔth. Kɛ ɣöö ca ku nööŋ ɛ tɛny tɛny kɛ cäŋ däär. Tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ mal nyin tiɛni. Tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ mal. Puɔ̱th kua̱ran ni jak ɣöö bɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ Kuoth ɛ la cɔal kɛ gua̱ndɛ ɣɔn ni kɔn ni wal ni Kuoth cak, Kuoth cak ɛ. Kuoth nhial ŋä ni piny kɛ tuut ga̱a̱r. Ɛ jɛn jak ɣöö ba mëë yian kɛ ɣɔw mëëdan. Ɛ ka̱n ciötdɛ ni ŋa̱c ji̱ jak ɣöö ba. Ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ yɛn, yɛn tin ci tɔ̱ɔ̱c ɛmäni tin ŋot kɛ mi te yɛ rɛy di̱i̱r mi di̱i̱r tin ci lɛ niɛn ɛn tɛmɛ kɛ wäär kɛn can. Mɛ niɛn ba can ɛ päl ni kɛ 2013 ɛmäni walɛ thilɛ ram mi nin. A kuä ben. Kä min da̱a̱n ti tɛk tɛk kɛ jɛ. Nɛ tɛk tɛk kɛ jɛ, nɛ tɛk tɛk kɛ jɛ mɛ duŋ rac nath jala. Duŋ kɛnɛ lɔcdu ɣöth. Ciɛ dee loc ji̱n. A kua̱c nyɔk kɛ mi kua̱c ɛ dhuny wi̱cdɛ kua̱c nyɔk kɛ tiir piny bä thar ɛ cuɔk nhial. Ɛ ti ram ɔ gua̱dɛ. Ciɛ dee loc ji̱n di kulɛ wä ben kɛ jɔak. Di correction di kulɛ bä la̱t kɛ jɔak. Kɛ ɣöö nɛmɛ mɛ wee ka̱ny raar kɛ jɛ mɔ. Ruac jɛ ca lat ɛ Gat Gatluak pan kä jɛ. Wee ci Gat Gatluak ɛ wä kɔk ni bolä kɛ cɛ ni kɛ yiet yiet ti lä kɛnɛ kuɛɛt. Riet dee ca lar ɛ Gat Gatluak jɛn i̱ wä bä raar kɛ jɛ cɛ ri kɛ mëë ca Gat Gatluak cɛ puɔ̱ny. Thilɛ ram mi cɛ puɔ̱ny kä kɔn kɔn nyi̱t ram mi dee kɔn bä raar in dee jɛ bä loc ɛ Gat Gatluak. Dee kulɛ wä liŋ. Ɛ cɛ loc already. Ɔ ɛ kä jɛn ɣän i̱ ala ɣöö ɛn tämɛ. Ci Gat Gatluak mi cɛ thiɛk dee ɣak yiëër. Kucɛ lɔ wä nyɔk ɛ thot raar ɣän ɛ kuan ɛ thot. Kuan ɛ thot ɛ ko̱dä. Ɣän ɛ kuan ɛ ben thot ko̱dä. Nɛ kɔn. Canɛ kɛ bi luäŋ kä canɛ kɛ ŋa̱c. Kɔn thilɛ kɔn biɛl. Ti ba raan inyuɔth kɛ lɛɛr kɛ biɛl i̱ ŋak i̱ tëë kɛ biɛl mëë nan i̱ te kɛ kɛn i̱ tëë kɔn tëë ca gua̱ndɛ ni kiɛn nyuɔth lɛɛr kɛn biɛl kɔn kɛn i̱ ti̱i̱. Kɛn biɛl kɔn ram mi ci jäl kɛɛl kɛ Doctor Machar. Cɛ rɔɔdɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p ciɛc kɛ gua̱a̱dɛ mi jäl kɛ jɛ. Ɛ jɛn biɛl lɛ nɔmɔ. Canɛ dee bi luäŋ ɛ thot. Ram ci ciaar cɛ ciaar. Ram bi rɔɔd ram mi ci ciaar run ɛ kɛn nɛy ni ba rɔɔdiɛn ben wil jɔl luak. Thil ram mi lɛ la lɛ te yɛn te mɛ ci a gɔr. An ti ruk mɛn ram mi ci ma gɔr an te mɛ canɛ bɛ rɛy tɔrɔ kɔn diaal yɛ kɔn mɛn ruac ti. Kä third world ci kɔn a gɔr. Happy birthday, yaŋi. Nyathian. Happy birthday. Birthday. How you doing, baby girl? How are you? Okay. Again, thank you. Kɛrɛ mi la gɔr kä banɛ tämɛ canɛ kɛ wä guic kɔn kä liŋ kɔn. Kɔn ni ri ban wanɛ tin tämɛ ci kɔn canɛ la lany gɔr mi dɔr. Kɛ ɣöö raan mi ɛ ji̱n dɔ̱r kä cieŋ ɛ ji̱n ɛ ji̱n gɔ̱r kä ɛ ji̱n dɔ̱r cɛ gɔ̱r, gɔ̱r cɛ dɔ̱r, cɛ dɔ̱r woc. Kɛ guecdä la rëëbä ni jɛ a wi̱i̱ rëëbä ni dɔ̱r ran. Ɛ bä gua̱n ɛ kä ɣöö wee cuat. Wut ɛmɛ mɛ ruac kɛ ciöt ɛmɛ ciɛ dɔ̱r. Duundɛ ɣöö tëëkɛ ram mi la lar kɛ nuääri tekɛ ɣɔw kɛ ram mi gua̱n kuil kanä, jɛn ɛ gua̱n kuil kanä. Pɛlɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ gɔ̱r bä cɛ pek gɔ̱r bä cɛ cop bä gat duel. Jɛn ɛ follow kam la tëë dɔn ni dɛ kan kɛ jɛ. Mɛ lät ɛmɛ. Ciɛ mi wä kɛɛl kɛ nɛ ay ɣöö duundɛ ni ɣöö kɛ kɛn ɣöör tin ca yuɔr. A thäl pä kɔr a ɣöö cie ɣöö rɔa. Kɛ ɣöö rɔw mɛ ca mɛ wa näk ɔ kɛ bärɛ. La tëë kɛ li̱eŋni ti di̱t kä tëë kɛ ɣöör ti di̱t. Ti ni̱n inɔ mɛ ca kulɛ yiɛth ɔ. Mi ca kɔc ram mi ciɛ kɔc kä ca nyac la yɔ yɔr kɛ ɣöör. Kɛ ɣöör ɔ tɔ̱ bɛ ku lɔk kɛ kɛ kuɛ buɔ̱ny kɛ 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 ɣöö ba kɔr ɔ kulɛ nɛn lɛɛr. Mi cɛ wä kɛc bɛ rɔɔdɛ wä riet ɣöör. Bɛ ɣöör bɛn kac kɛ kac in di̱i̱t. Kä cɛ bi luäŋ ala ɣöör in da̱a̱n i̱ cal inɛt. Mɛ bä bä mua. Cal inɛt. Mama bä guut kɛ tuɔɔbä mama bä wä ka̱c ɛ thäc i̱ yɔk kɛ bä camä. Ba kulɛ wä tiey raar ba kɛn ɣöör ɛ tɔ ba kulɛ wä nyɔk mi yap kɛ kɛ li̱ny tin kɔ̱kiɛn. Ba kɛ kulɛ wä thot kɛ jɛ. Mama ba yɔ̱a̱ mama ba yɔ̱a̱ ni raar. Ɛ ɣöör ŋukä. Ɛ ɣöör mi ca yian dee li̱ny. Li̱ny naan in kulɛ kɛ ɣöö tëë kɛ taŋ mi dhok dhok kä dhok ɛ. Cä thokdɛ kɛ mut kä ca moc kɛ nyuɛɛny ti di̱t ti di̱t ti dhok dhok ɛlɔ̱ŋ. Tëë kɛ dep mi dep dɛ jɛn dep rɔa ca ŋɔn ala ca dep dɛ ŋɔn ala dep rɔa kɛ ɣöö dep rɔa ca put. Dhok ɛn ɛ kärɛ kɛ ŋuan ben ɛ mi dhok dhok. Ɛ dee mi dhok dhok. La yɔk la yɔk yɛn kɛ kä ɣör. Kä ca yɛn kä lieny. Ɛn kualɛ näk rɔw. Ɣör mi di̱i̱t ɛ jɛn ta̱a̱ tek kɛ nɛy tin kɔn tin ca yɔr kɔr a i̱ ɣöö tɔ ɛ thäl pä. Wut ɛmɛ kɛ kɛn ɣöö rɔa. Wut ɛ cɔal i̱ duet tuutdɛ kɛ ɣöö duŋdɛ mi lany kɛ ni jɛ thilɛ thiec cä ŋi̱et däk kɛn piny kɛnɛ gan mɛ caar kä Katum. Mäni kɛn siasini ti te kɛɛl kɛ kɛ kä Katum guayɛ däk kɛ piny thi̱n kɛnɛ gan mɛ caar cak rɛy cuŋ ɛ cɛ gan mɛ caar kueth. What for? Guayɛ duɔl piny thi̱n. Thokdɛ mama ci wä kɛc ni gat ni kɔ̱kiɛn cua ŋuɔk ɛ la ko̱r cua ɣak raar. Kä cua ŋuɔk gua̱a̱r dolä kuɛ wil cuɛ ku cuɛ kuak cuɛ ya go̱o̱rɛ mëë ti ɛ Katum jälɛ ɣä raar. Daa a bëë kɛ rɛy nath jälɛ thäri la mari. Kä Katum kɛn gan mɛ ca̱a̱r ni ben kä Jubɛ. Gua̱a̱ lat kɛ duŋ gan mɛ ca̱a̱r thi̱n mi tëëkɛ ni luek kɛ gan mɛ ca̱a̱r ci dee wä kä Jubɛ kä thil i̱ dee cɛ dee thi̱n. Kɛ ɣöö cikɛ däk piny ŋuɔ̱t gan mɛ ca̱a̱r kɛn ni ben kä Jubɛ. Cɛ lɛ riet thi̱n. Kä tëë cɛ lat wi̱i̱ li̱t in yɛn. Ëë ba bɛ näk na kä Nathɛr kä Lɔw Nuäär kä Pangak kä Bentiu. Wä yɛ thany jɛn puɔ̱nydɛn kä tun. Kä Maiwut. Kä Maiwut kɛ duɔth ci duɔth kɛ jɛ kɛ 2013. Duɔth kɛ 2013 kɛnɛ wä rɛy kal. Kä kɛnɛ bɛn dɔɔr kɛɛl kɛ gaadi kɛnɛ kac raar kɛɛl kɛ gaadi. Tëë ci wä kɛɛl kɛ gan mɛ ca̱a̱r. Cuɛ duɔth kä cuɛ lɔ ta̱a̱ kä hotel. Kɛnɛ wä rɛy kal. Mëë cikɛ lɔ hotel liŋ kɛnɛ thäl pä cuɛ jiɛɛn cua moc kɛ la̱t. Cuɛ wä kä Kairɔ. Mä tëë wa thany kä Kairɔ tëë tekɛ wä li̱t i̱ yan thany kä jɛn. Ŋa̱c ci gɔ̱a̱r ran gua̱a̱m ɛn tɛm. Tëë ran tɛm mi cɛ gɔ̱r. Ɛ rɔɔdɛ muɔcɛ kɛ nɛn cɛn dee mɛ guic ɛmɛ dɔ̱ŋ kɛ nyin ɛ bo̱o̱r ti thil cap ti thil dɛc. Ɛ thilɛ riɛk ɛ cuɔr. Ɛ cuɔr ma ca dɛŋ. Okay. Ben dɛ mɛ cɛ ben. Cuɛ ben kɔt ni ɛn ken Jubɛ kɛ riey nhial. Cuɛ wä lɛn kä Ethiopia cuɛ lɛr piny. Cuɛ lɛr kä Pagak mi cɛ tɛm mi cɛ lo̱k kä Thälpä. Cɛ ben cɛ rɔɔdɛ mat a i̱ ɣöö copdɛ. Cu wä li̱n i̱ yɛn cuɛ cop kɔɔr na cuɛ cop kɔɔrɛ. Mëë wä la gua̱rä kɛ gaatdɛ ba kä lɛk ciɛ kuän kuan ciɛ kuän piɛɛr. A wä li̱n mi wä thany jɛn. Cuɛ te kɛɛl kɛ naath. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ thikrɛ ni. Bɛ mini ni kiɛn thopɛ i̱ a raan a i̱ ɣöö mɛ ca wä moc kɛ position in di̱i̱t cɛ luɔt ni jɛ. Ɛ kɛn ɣöör in ca yuɔr kɔr a i̱ ɣöö ɛ Thälpä. Ɣöör ɔa ti di̱t. A wa cɛ loc ɔ kɛ 2016. 2016 cɛ bä kɛ na malä. Cɛ ben ɛ tëë kɛ team mi cɔal i̱ team de. Ruacɛ ala ram mi lotdɛ ni jɛ i̱ a ran a i̱ ɣöö cäŋ i̱ ca näk dhol i̱ cɔal i̱ dämac kɛnɛ dämac markɛn. Ruacɛ latdɛ dee yɛ guic ala ɣöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dämac cärɛ kɛ mi a ruac wutdɛ. Mi dee lon ni jɛ. Ɛ mi ci duɔɔk tuɔɔk, mi ci duɔɔk tuɔɔk ciɛ mëë naŋ kɛ ko̱r. Dee dhil jal kɛɛl kɛ gaan man. Cäŋ ɛ cɛ tuɔɔk kɛ 2016 kɛ cäŋ kä 8 kä pay 7 2016. Kɛ thiaŋ. Mäni cäŋ kä 9 tëë ci ko̱r mɛ ti thi̱n. Mɛ mëë ci gat di kac raar. Cu tha̱a̱ŋdiɛn wä duɔth thaar wec kuma bi a gar loŋ wä thi̱n mɛn tɛmɛ. Känɛ wä jɔw wec, känɛ wä rɛy kal, känɛ wä kä kɔŋgɔ. Kɛɛl kɛ nɛ Salva. Cuɛ dɔ̱l lɔ wi̱c ca ɛ tɛk ɛ thɔl mi ciɛ lɔ cam thɔl camɛ jɛ ni wen kiɛ wä thɔl ɛ lo̱k ɛ cam kä Jubɛ. Cua naŋ, cua nyɔk kɛ ni ŋuth kumɛ Salva Kiir, kumɛ Salva Kiir cuɛ nyɔk kɛ naŋ kä Cairo cua wä tui̱t thi̱n. Cuɛ luny jɔk. Cuɛ rɔ bi nyɔk kɛ kuot niɛn kän Jubɛ. Kä Khartoum. I̱ cä ben. Cuɛ na kuɔr yɔk. Jɛn ɛ kulɛ wä te ni ɣän ko̱r ɛ dan ɛ kui̱ ciɛn duɔ̱ŋ lɛ wä näk rɔɔdiɛn. Ɛ kuël ɛ lar. I̱ pan ni tekɛ ɣöö i̱ ko̱r ɛ dan ɛ wä ciɛn duɔ̱ŋ ɛ näk rɔɔ ciɛ ɣän ɛ Riɛk Macar. No hell no. Kac däk mɛ thuɔk in kac jɛ ni kɛ kac ɛn thuɔk ɛ wac. Näk kɛ jɛn. Kɔn ni can rɔ bi thiec ɛn tämɛ kä can rɔ bi luk ɛn tämɛ. Ciɔt dee cia lɛ nyan gilɛ ma gaŋ. Ɛ ɣän nyɛ Nathɛr kä ɣän ciek Nathɛr. Nyɛ tuɔt. Ɛ ɣän ciek ciɛ läŋ. Ciek wut mi cia lɛ gal kuɔth wa kɔa. Mëë ci ben ɛ wi̱c ɛmɛ Gatduir. Kä kɔk kä San Diego, California ka̱n wä ka̱n ji̱ kɛ ji̱. Ta̱a̱ lät. Kɛn ta̱a̱ nyɛ dan. But duŋ cä wä gua̱a̱th dol ɛmɛ dol kɛ dol thi̱n. Dee jɛ guic ni ciök ni kumä ni ruac jɛ dan ruac jɛ ruac ni tiɛn lat di. Mëë ji̱n kuäär kä Wulaŋ. Ci bɛ ruac kä San Diego, California. Ni mëë ɣän kuäär. La jianä la rɔɔdä wi̱i̱ a kök ɛ tap ɣän kä rɔɔdä. Thil ram mi la jakä kɛ ɣöö ram mi jakɛ. La ɛ ben moc kɛ kɛ yio̱w kä thil lä yio̱w ti dee ben ka̱m raan. Wi̱c mi ɛn ciɛ nyuɔ̱th na ɣöö ji̱n Doŋgolɛ. Kɛ ɣöö thilɛ kuäär mi di̱i̱t mi käp wecdɛ. Kä nɛy tin te kɛɛl kɛ ji̱ i̱ di rɔ a jäk ji̱n kä rɔadu. Ɛ jɛn ɛ kɛn kɛ ji̱ bi wä riɛŋ ɛ gɔr gɔr kɛ thar gɛn rɛy wecdu mi di̱i̱t. Ɛ kɛn wecni dak. Kɛ tiɛ guic kɛ ji̱ tëë ci dee luäŋ ciɛ läŋ. Amäni ɛn walɛ mi li̱w kɛ ma kɛn gaat ciɛ läŋ mi lä raan ni thok duëël yɛn kä. A ti kɛ buɔ̱m mi di nööŋ duɔ̱ɔ̱r. Di dhɔr gua̱n ciɛ läŋ dee yɛ lät kä. A cäŋ cä la Nathɛr kɛ li̱w. Kä ŋu luäk i̱ gaat ciɛ läŋ ɣän te mɛ tekɛ rɛy maacä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ji̱n politician. Ku rɔ kɔn niɛn gua̱a̱r di ma kɔɔr di thi̱n ɛ bi kual i̱ wä jiäk thi̱n bi ma käm raar thi̱n ɛ bi ji̱ wä käm raar thi̱n rial. Kui̱ wä käm raar ɛ gɔaa kiɛ kui̱ wä käm raar ɛ jiäk ɛ mi go̱o̱ri ji̱. Ɛ ciöt ɛ cɔal i̱ cam dɔɔr ki̱i̱rä ciɛ ɛ ciötdu mi go̱o̱ri däk i̱ ɣa̱c ɣöö. Gaat dee ɛ kulɛ wä cam ni dɔɔr i̱di. Kä nɛy di cam kɛ dɔɔr kɛ kɛn nɛy di cam kɛ dɔɔr ki̱i̱r kɛ kɛn nɛy di kulɛ te kɛɛl kɛn gaat Nathɛr kiɛ kɛn gaat ki̱i̱r tin kulɛ te kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit tin kualɛ röl ɛ dhɔɔl kä kualɛ röl ɛ kɔn män. Ɛ ɣöö cia gaatkun kɛn manikun kɛ mänkun cikɛ dee lɔ li̱w gua̱a̱m i̱ cia dee thi̱n dee kɛ li̱w ɛ jäl ɛ jäl yɛn kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ kɛn nɛy ni cam kɛ dɔɔr ki̱i̱r kɛn ɛ tɔ̱. Thilɛ gaat ti li̱w 24/7. Ti dee ben cɔl i̱ cam dɔɔr ki̱i̱r riɛk kɛ ram mi jäl kɛɛl kɛ ji̱ duet tuut duet. Riek Machar kɛnɛ na ba̱ny dɔɔr. Dee yɛ ŋa̱c bä ni cäŋ ɛ pan ɛ mät kɛ Athiali kɛnɛ Nyanya Two. Mat Athiali kɛnɛ Nyanya Two ciɛ wut. Nɛ yɛ gua̱a̱r ti ciɛ män bä ti ciɛ nyier. Kɛ 1987 ɛ mät kɛ Nyanya Two kɛnɛ Athiali. Cäŋ ɛ cikɛ mat ɛ Nyanya Two kɛnɛ Athiali kɛ ɣöö ba thuɔ̱k bɛ la̱th kä thuɔ̱k. Mëë bëë ɛn wut mi cɔal i̱ Gat Cuɔl Kulaŋ ni Kaŋ Cuɔl Kulaŋ. Bëë kɛ bä ni jɛn kɛ puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ la kɛnɛ a rɔ̱nh kɛ da̱a̱n diɔ̱k. Ɛ kɛn tëë cua wä pick up. Kä pa̱a̱nda nyaŋ. Cua kɛ ben mat kɛɛl kɛ Jɔ̱ɔ̱n Da̱ga̱a̱c. Kɛnɛ di̱i̱t kɛ tëë kua̱r mal lɔ wä lat. Tëë tekä Kuany Lɔw. Cua gua̱n di̱t ni ben nyɔk kɛ mi ka̱n kɛ kɛ kä Kuany Lɔw. Cua Gat Ba̱ny ben nyɔk kɛ mi nyakɛ jɛ kɛ läth rɛc kä Yi̱täŋ. Cua kɛ nööŋ kä Addis Ababa. Cukɛ Gäräŋ ben jɛ kä Addis. Cukɛ bɛ ruac. Cua kɛ kulɛ bɛ lar ɣöö enough is enough. Ɛ Mengistu Haile Mariam. Bia ben gua̱a̱th kɛl bia nɛmɛ bia kulɛ luäŋ cia dee te gööli. Ci Nyanya Two cɛ duɔth kä pa̱a̱nda nyaŋ. Ci yany nyiɛɛdan ni kula waŋ Athiali ay ɣöö tëë ni kä Yany Gatwec. Tëë ni kä Kuany Lɔw. Kä Yi̱täŋ. Dee kɔn ɛ cu käp ɛn ɣöö mal mi wa lat ca dec anaŋkɛ lɛ dec la doth ɛn gua̱n ni kɛ di di̱i̱t thi̱n. Ca ba̱ny kɛ ni na dɔɔr. Ba̱ny kɛ ni kɛ wi̱c. Ëë tekɛ thi̱n, ëë tekɛ nyuur thi̱n. Capital city mi cɔal i̱ Jubɛ. A cäŋ bɛ gɔaa bi cuɔ̱ɔ̱ŋ wä gua̱a̱ cuŋ wä kä bi dör wä gua̱a̱ dirɛ. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ kɔn Jur tɔth rɛn thok da̱a̱n diaal ti jɛn 104 canɛ bi wä, canɛ bi wä thi̱n ɛ banɛ cieŋ kɔn päl. Bi kulɛ ben ni jɛn kɛ jak jak in kumɛ. Kɛ thɛrbiɛy kɛ ɣöö bɛ wee bɛ cieŋ kɔn bɛ kɛ kulɛ bɛ la̱t banɛ te ni cieŋ ni kɔn. Gatdi tin thiathin tin dee mun ni gua̱th jɔɔk gankiɛn kɛ manikiɛn. Cia dämandun päl kueer kɛ lɛt. Kä bɛ kui̱r ni Doctor Machar. Ley mi di̱i̱t. Gaŋ wecdun jiɛn wi̱c bi naan dɔ̱ diɛɛr bendu bi nɛy di ŋɛny dual. Dual na ti kä thiec jɛn. Doctor Machar biba. Puɔt Ka̱a̱ny Col biba. Duɔ̱ɔ̱p Lam biba. Biba. Kuɔkɛ jɛ kɛ ri̱i̱t nhiam. Cia nhiam du riet thi̱n. Ram biba. Nyabor Jiök biba. Be strong. Kulɛ na biba. Nuɔ̱ɔ̱r biba. Ni kä latdɛ ma tɔɔdɛ mɛ ɛn thuɔm ma tɔɔdɛ mɛ mi cia yor ɛn tämɛ kɛ kɛn bar. Do̱ny ji̱ kɛ bup ɛn tämɛ ci ji̱ kɛ do̱ny da̱a̱. Buɔ̱mɛ tet. Mi ɛ jɛ riet kä ɣöö ca lar ɛ gar Gatluak i̱ ba ji̱ näk kɛn a di̱th ɛmɔ mi ti thi̱n ɔ mi wa wä go̱r i̱ ram ɛ näk wut mi cɔl i̱ duet tuut i̱ ɛŋa a go̱r kɛ rɛɛt Gatluak. Yes, lot ɛ ni jɛ. Kɛ ɣöö cia na bi näk kɛ mun mi thil taŋ mi ca taŋ dɛ doth. Gat di tin thiathiin tin gat di nuɔ̱ɔ̱rä. Cia na cia dhol bi näk kɛ mun mi thil taŋ. Ro̱ŋ ɛ puc ɛ go̱o̱r mi tëëk ɛ gua̱a̱m mi jiɛk ɛ raan thi̱n ba raan dhil murder. No matter what. Kä ci Nathɛr rɔɔdɛ bi näk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cia näk already. Ci gaat Nathɛr rɔɔdiɛn bi näk. I̱ ciɛ läŋ kɛn i̱ ciɛ waŋ kɛɛl. Mi te rɛɛt Gatluak Col kɛ luaŋ mi dee jɛ gi̱. They delete you. Ro̱ŋ in ɣöö ba i̱ dhil delete. Kɛ ɣöö ŋɛ wä jɛn cieŋ ɛn tämɛ cieŋ ŋɛ wä cieŋ diet tuut di̱t duer. Ci rɔɔdu muɔc kɛ ŋɛt ɛ tämɛ. Mi jäl kɛ ji̱ mi däk cieŋ. Kɛc kɛ pi̱u kɛ raar ɛn cieŋ wi̱i̱ kɛ mi nyɔk pi̱u kɛ kɛ thec jɔk nyɔk kɛ thec rɛy ki̱. What for? Mi jɛn ɛ wä käny kɛ ji̱ raar ɛ cɛ yi wä kɔk ni buɔl ɛ riet rɛɛt Gatluak Col ɛmɔ. Yes, lot ɛ ni jɛ. True. I support him. Ca raan dhil jɛ kä yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱. Ku rɔ ti̱i̱c anan mi ci dual kɛ ɣöö ba ji̱ dhil go̱o̱r, ba ji̱ dhil go̱o̱r immediately. Thilɛ mac mi ci duäc. Rɛɛt gal wa cu ro̱ŋ kɛ ɣöö dee dhil lar riɛm mi ci riɛt ɛmɔ cɛ fight. He fight hard. Kɛ ɣöö bi kɔn liberation, bi kɔn tekɛ liberation movement. Cɛ mɛ canɛ jɛk. Mi tëëkɛ ram mi nyuuk na kä tëëkɛ ŋa̱c kɛ ciötdɛ, ŋa̱c kɛ gua̱th ɛ tëë thi̱n ba dhil go̱r ba delete. Cɛ bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Ba bɛ man ni riet ɛ tɔɔt ɛmɔ. Mi cɛ käny raar ɛ gat gal luaak ɛ cɛ loc ɛ jɛn. Cɛ gɔaa ɣöö dee kɔn bɛ loc ji̱n kɛ nhiam ji̱n ciek. Ɛ cɛ loc, cɛ loc. Gɔaa ɣöö dee kɔn loc wut. Mi ku bɛ nyɔk ni jɛ kɛ mi ku jɛ bɛ nyɔk kɛ ɣɔk kɛ ɣɔk tiɛɛk in ca ɣɔk yiër ku jɛ bɛ thör raar kuanɛ bɛ kuanɛ thör ca canɛ ku thör raar in te ya tɔŋ dɛ ku ca tɔŋ ca tɔŋ. A jɛn kɛ ku yuɔr ithɔŋ. Loc ɛ gua̱n. Kɛ nɛn ɛmɛ mɛ te wi̱c ɛmɛ lɛ carɛ cɛ lɛ kɛ cɛth riɛm ɛ cal i̱ bärɔɔnɛ. Kɛ nɛ duet tut. Nɛy ti̱ti̱ cikɛ dhɔr ɛmɛ ci kɛn ɛ moc kɛ tor. Kɛ nɛy ti lo rɔɔdiɛn kɛ ɣöö dee kä delete. Cikɛ na pal lɔŋ. Gɔaa ɣän i̱ ku duundu kuɛ lɔ cuɔp gatdɛ ni te dee dee bä. Ey, thank you. Mɛn ti bä lat kɛ dit mi gɔaa wä kinɛ. Nɛy diaal, wow. Nɛy diaal an te ciɛ bɛ nööŋ na. Okay. Thank you, thank you. Jɛn contribution ɛmɛn di ben mat ɛnɔmɔ. Kä tëë mi di mat kɛ duŋ bär, kɛ duŋ bär. Ai, ɛn duŋ bär ɛmɔ. Cɛ ku thuŋ cɛ ni kɛ ci muc rɔ a. Ala bi ram mɛ ku bot kɛ bɔtdɛ, ci ram mɛ ku thuŋ bot kɛ bɔtdɛ ɛn tɛmɛ. Man dee mat kɛ duŋ bär. Tëëkɛ gaat ti ci bɛ raar ti ca ruany ti gɔw ti ca kä lat ɛlɔ̱ŋ duundɛ ni ɛŋ tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ni. Cika ruac kɛ ni wän duundɛ ni ɣöö cɛ kɛ wä kɔk, kɔk cɛ kɔk naath kɛ ɣöö cɛ riɛk cɛ dit, cɛ dit puɔ̱ny naath. Kɛ dho̱o̱l in tɔɔt inan in ci lät. Mak Thiäŋ Col Gat Jɔn. Thank you. You did a good job. Ci gua̱a̱du la̱t. Ci pɛn gua̱a̱ ciökni guur Mak. Ci pɛn gua̱a̱ ciökni Jɔ̱ɔ̱n Thiäŋ Col. Jɔ̱ɔ̱n Thiäŋ mɛ nyieny bär kɛ Nuääri. Kɛ 76, 75, 77. A tuɔ̱ŋ thil lɛr. Mi la gaat di tëë kuec kɛ thok bär. La ka tuɔ̱ŋ thil lɛr. Kɛ ɣöö ŋäcɛ mɛn ca lat ɛ bär. A jɔc kɛ jɔw mi di̱i̱t kä ŋäcɛ mɛn ca lat ɛ bär. Kɛ jɔw mi tɔt kɛ ɣöö bär. Tekɛ thok mi dip mi di̱i̱t. Kä ci guur a lɔl lɔn thok bär a dip ɛmɔ. Ŋäc Gat Col i̱ Thiäŋ. Mɛ ca lat ɛ bär ɛ ca wä luɔ̱ŋ piny ɛ lɛ Jɔ̱ɔ̱n Thiäŋ Col a liŋ. Bɛ na jiök i̱ ca lat inɛ kä ca lat inɛ ɛn täämɛ rial na rɔɔdan kä. Bär ci kɛn ɛ lar bikɛ kɔn pär kä yɔk ɛ thiaŋ. Bi gaat diaal ruɛdi. Mi bikɛ ben kɛ run waŋ. Bi Thiäŋ Col a lar ɛn ɣöö bär ci kɛn a lar bikɛ ben ni yɔk kɛ run waŋ kɛ ɣöö bär ca bimɛ kɛ wäär. Bär näk ɛ ci ɣɔw baak cɛ rɛŋ kui̱ kɛl inɛ ku kui̱ kɛl i̱ cɔl. Jɛn guaal lɛ bär duɔ̱ɔ̱r a lät kɛ jɛ. Näk ɛ kɛ thiaŋ ŋot ɣɔw kɛ buay. Jɛn gua̱a̱r. Ŋot ciök ca̱ŋ raar mi ca wäär. La tɔ̱ jɛ ciɛ la waŋda cɔr kɛɛl kɛ cäŋ ciɛ kɛ man pɛlɛɛk la cɔr kɛ wäär la mi ci cäŋ mi̱i̱r mi ci ɣɔw mi̱i̱r cɛ cuɔl. La man pɛlɛɛk tini jɛn muul muul nɛnɛ thilɛ mi lɛn la nɛn. Jɛn ta̱a̱n tekɛ bar. Bar ca bimɛ kɛ wäär kɛn bar dɛ nak kɛ nak kɛ wäär in tɛmɛ. Jal kɛ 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 tit nuɔ̱ɔ̱ri ni la jal kɛ wäär. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r la bim kɛ wäär. Jɛl raan ɛ näk kɛ wäär. Mi ci pɛn cieŋ ni Gat Col la walɛ ci pɛn cieŋ ni Jɔ̱ɔ̱n Thiäŋ Col. Thank you. Thank you Gat Nyabol. Puɔth kɛ ji̱. Ɛ jɛn la dee ca kɔn la dee guur mëë nan kɛ duŋ bär kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ci ben pɛn thi̱n ɛ walɛ ci ben te la dee kam bär kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Do your part cɛ mëë ca la̱t ɛ Gat Col ni thiäŋ mëë nan. Ci guur nɛy ti ŋuan cɛ kɛ kän kɛ 75, 76, 77. Ti dee li̱w cɛ ŋi̱i̱ kä cukɛ kään kɛ kui̱ Jɔ̱ɔ̱n Thiäŋ Col kɛ ŋäcdä kɛ thok bär. Tëëkɛ ti gɔw ti ca lat ɛ wut mi kuec ciötdɛ wut ɛmɛ cärɛ mi cɔal ɛ Mut. Gua̱ndɔɔŋdɛ cärɛ mi dee cɔl i̱ Mut Bum. Oh yeah, dhol thɔna. Cɛ tekɛ video ni da̱rɛ wä kä video ni da̱rɛ wä te tin cɛ lat. Thank you, young man. Kɛ ruaacni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kɛ ruaacni tin kɔn in ci lat. Kɛ kɛn tin dee luk luk. Mi lot rɔɔdɛ. Nyɔk kä kɛ riɛp kɛ thok bunyni kɛ ɣöö guɛy jɛ ŋi̱i̱c thok bunyni. Ci kä lat kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä nä kɛ cio̱kiɛn. Kä di rɔɔdɛ nyɔk kɛ bä raar di kɛ nyɔk kɛ mi bi kɛ ben highlight kɛ thok bunyni. Ba kulɛ liŋ a bär a gɔaa dɔ̱ŋ ci thok bär dɔ̱ŋ ciɛ ŋäc kä mi ŋäc thok bär. Di tha̱a̱ŋdiɛn nyɔk kɛ mi la di kɛ thok bär. Kä kɛn den dee wä luk luk nyɛt bä naŋ a nyaandä. Danɛ la wä kä garac kɛɛl. Kɛ ni ŋa̱t dee dee pacifier man. Jɛ nä. Cɛ ruaacni ti gɔw cɛ kɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Ruaacni ti kɛ kɛl ruaacni ti nak kɛ na. Tin thil la ram mi cikɛ mɛ highlight. Kä kɛ ruaacni ti la lat kɛ bä mak ni wen duuni ɣä mak kɛ kui̱rɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ruaadɛ. Kä cɛ jɛny. Cɛ jɛny thi̱n. Garɛ tɔɔt ɛmɔ tin cɛ lat ni pan video ni kɛ da̱rɛ wä ti cɛ ruac kɛ video ni ti gɔw. Garɛ lat ɣöö ca thar karabä kä ca ŋuɔk kɛ bär. Kɛn thi̱n yɛn nɛnɛ. Kä ca pi̱w, kä ca pi̱w. Tin kɔn in kualɛ math ji̱, nɛy tin kɔn in te kä rɔ bi ji̱ ca thar yɛn bä ca tiath. It's so really bad. Ŋot ɛ bä ciɛ jɛn ɛn bi na näk. Kɛ ɣöö kɛ ti la̱tkɛ kɛ yio̱w ji̱kiɛn tin di̱t ni kɛn tin te ni kɛn nhial ku kɔn diaal ɛmɛ ni ɛn bär ɛmɛ ni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri te kɔn pinydiɛn. Ba kɛ thiec. Kɛn tin kɛn kɛ turi bär puɔ̱nykiɛn kɛ turi rini nyɛ luaak. Lat in ca lat ɛ bär. Ɛn kumɛ ni mɛmɛ te wi̱cɛ. Ciɛ kumɛ bär, ciɛ kumɛ lɔaacdiɛn. Mi duŋdiɛn ɣöö cikɛ kac dɔɔr, ca bi lɛ jiökni kɛ i̱ bär i̱ cikɛ kac dɔɔr, cikɛ kac dɔɔr already. Duŋni ɣöö buɔ̱ny. La duɔ̱ɔ̱r ɛ lätdɛ. It's slow, it's slow, it's slow. Ŋäcɛ jɛ ɛn täämɛ, but kɛ ɣöö ciɛ ram mi la ŋal wi̱cdɛ ŋal kac kä duɔ̱ɔ̱r rup. Bɛ kulɛ wä jek kɛ jak ni a pay wärɛ wä mɛ duŋ lɛ naath rɔc ji̱ jalä. A pay mi jiɛk kä kɔn diaal, jiɛk kä kɔn nɛy ti cɔl i̱ nuɔ̱ɔ̱ri kä jiɛk kä kɛn bär kɛ ɣöö jɛn pay yɛn nak kɛ kɛ bä a buɔ̱ny. A dee duundiɛn a tiɛm ŋɛn tiɛm a tiɛm kɛ kɔn ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö jɛn pay yɛn nak kɛ kɔn kä jɛn pay yɛn nak kɛ kɛ. A buɔ̱ny. Dee pa̱r kɛn kɛ pa̱r kɛ kɔn ɛ kɔn nɛy ti cɔl i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä thilɛ jɛ. Ci kɛn a go̱r ɛn ɣöö bi kɛn a la̱th lät inɔ. Duŋdiɛn kɛn bär. Mi nan dɔ̱ŋ dee mat ni ɣöö yɛn gaat kɛ manikun kɛ guanikun kɛ nyiee muɔɔrikun. Puɔthä kɛ yɛ yɛn gaat in kɔn a tekä Gambɛlɛ. Puɔ̱ny kur mi̱eth thilɛ luɔt. Cieŋ kuɔth a lɔc ran. Kur mi̱eth ca bi lɛ jiäkni yɛ lat ɛ jɛ kä New Land i̱ bia rɔɔdun wil kä New Land thar UN in dan. Ŋuɔt ɛ bä kɛ ɣöö wec ɛ wecdan kɛɛl kɛ kɛ bikɛ ben. Kapɛ yɛ cuɔ̱ŋ kur mi̱eth. Dapɛ gat kɛ lo̱ckun. Kä mɛn canɛ la ŋic biɛ di ca Yecu dap rɛy lo̱cni kɔn, ca Yecu dap rɛy lo̱cni kɔn. Ca Yecu dap rɛy lo̱cni kɔn. Haleluya, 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 haleluya. Guämɛ diaal tin ta̱a̱ ni thi̱n. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Dapɛ jɛ rɛy lo̱cnikun. Cuarɛ rɔ wä dol gua̱a̱th kɛl. Nɔmbɔr mi di̱i̱t mi bi lɛ wä jiɛɛn kä ca nɛŋ a jiɛ jɛn kɛn jɛn plan in ci kɛn rial kä cuanɛ lɛ wi̱i̱, cuanɛ lɛ wi̱i̱. Ɛn nɔmbɔr mɛn New Year. La dee New Year rɛy duëli. La dee New Year rɛy duëli. A luk wä kɛ wädɛ. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn a lar bä. Ɛn ɣöö banɛ mal banɛ nhɔk. Ci Nuääri ci kɛn mal bi lo̱k. Bikɛ bi cio̱kiɛn puɔl ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö banɛ wä malä. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn nɛ tëëkɛ mi ci kɛn ɛ muɔt piny mi bi kɛn ɛ kulɛ wä la̱t kui̱ malä yɔ mi canɛ mal nhɔk. Ca raan ku thuk yɛn mi mɛndan bä. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ wä Nuäärä. A ram mi la jäl kɔr malä ni ciaŋ. Nuääri ci kɔn liaŋ rɔ kɛn thok ruac kɛ kɔn nɛ kɛ ɣöö kɛ kɔn Nuääri. Ci kɔn ji̱ baylɛ nɛ. Thilɛ kɔn violation rɛy dhɔaar mi cɔal i̱ Junub Sudan. But banɛ violation banɛ kulɛ ɣa̱a̱ dap ɛn täämɛ. Banɛ kulɛ ɣa̱a̱ dap kɛ ɣöö ca kɔn ti ruɛn kɛ jɛ ɛn täämɛ ɛ cie mandan. Let's go right there. Cɛ jiɛk mi gɔaa ɛŋu ɛŋu ci ba cɛn kɛ violation. Ɛn banɛ lɛ wä lueŋ gua̱th ci kɔn diaal lɛ wä lueŋ thi̱n kɛ ɣöö kɛ kɔn gaat Junub Sudan kä kɛ kɔn gaat Ethiopia. Mi ci buɔ̱ny mi ci bär a lath kä ɣöö cikɛ duɔl ɛ banɛ kɛ wän banɛ nɛ kɔn wä col kɛ kɔr malä. Banɛ kɛ col ma canɛ nɛ rɛw nä kɛɛl, canɛ nɛ diɔ̱k nä kɛɛl, canɛ nɛ ŋuan nä kɛɛl. Bä kɛ nɛ kɔn tin ca näk kɛn ko̱r ɛmɛ mɛ ca tɛɛr a pan kä jɛ bɛ kɛ kulɛ col. No, hell no. Ka̱n tet kun yan dhɔl. A ɣöö kɛn cäŋdɛ cop kä kɛn paydɛ cop kä kɛn ruɔ̱ndɛ cop. Bɛ jɛn ɛ cärɛ mi ciɛ ca tet kun yan. Bɛ ci cäŋdɛ cop ɛ walɛ mɛ kä ci paydɛ cop kä ci ruɔ̱ndɛ cop tëëdi. Ɛn ca leny mi gi̱i̱r, ca leny mi duɔk ci ram ɛ wiɛɛ kɛ wiɛɛdɛ. Wiɛɛ Nuääri a yio̱o̱k wä ma di̱t ni ɣöö kä wiɛɛ a bar wä yaŋ kun ɣöö. Ci kɔn diaal canɛ man ni kɔn cɔl kä ram mi ken man cɔl. In gul kɔn wä lo̱k kɔn ɛn mal. Dee wä pɛn kä kɔn bä ɛn duer bä. Kɔn tämɛ ba kɔl in duer kä jɛ nɛn ɛn duer jɔɔc jɛ tuny ɣöö jälɛ kɛ kɛn bär. Mi wä kɔn ɛ wä lar ci kɛn ɛmɛ lar ɛnɛ mi wa mal wä lar bikɛ nɛy kulɛ näk kɛ kɔr malä. Ba wee kä duɔɔri jälɛ kɛ kɔn. Gul di riɛk tëëk kɛ kɔn. Bär tin cikɛ ben nhɔk kɛn mal. Kä ca kulɛ lat ɛn mal kädi. Kä la ben ŋuɔt bi kɛn bi nyɔk mi tok kɛn. Duni wä guan wec mi jäl kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ami la jäl, ami la te rɛy riɛk kä ni ciaŋ. Cäŋ in ci riɛk kulɛ wee thukɛ. Bi wec cu wä pɛn te dee kɛ ɣöö guan wec. Kä bɛ kɛ wä pälikä. Nuääri buɔ̱mɛ tet Nyaluɔk mal ɛn. Ɛn thank you yɛn Nyaga̱a̱c. Kɛ video dun mi tɔt mi a cia lat pan kä jɛni. Cia dholi cia kä bi ri̱p a gɔaa. Kä cia kɔn warm up bä. Ɛn thank you. Panani. Panan Nyaga̱a̱c, thank you mɛrɛ. Kɛ ci ciötdä wä liŋ ci ciötdä puɔ̱ny. Wecɛ wecdan jiɛn kɔn thi̱n ŋäc kɔn kɛ ɛmäni gitkɛ. Ciɛ ɣän ciek ɛ ruacɛ. Ca ŋä dap thi̱n ca biɛr kä ca ŋä nak. Cä ŋɛ tuɔɔk ɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä kä Jubɛ. Kɛ lo̱k ram mi ca nak kä lo̱k ram mi ca biɛr dee ɣä nak at one. Thilɛ mi dee kuɛn. Ca dee thiec. Dee cu ŋa̱cni jɛ i̱ ɛ nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ. Kua ŋä näk kɛ githaani tëë cuɔp ɛ thäär ɛmään kiɛ ŋuɔ̱t kɛ ni ŋa jɛn gua̱a̱th in cä ro̱ŋ thi̱n. Cä rɔɔdɛ bi tɛ̱̈ɛ̱̈ lapä nuɔ̱ɔ̱r mi ken ɛ ca̱r agɔ̱ŋ. Kui̱ maar kɛn kui̱ gua̱a̱r ɛ ɣän pul kɔp ric. Amäni kui̱ ciaadɛ mɛn ciɛ kuëën lapä nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ lɛl ŋuɔ̱ɔ̱ni cɔwdä bä Cärɛ mi ciɛ lɛn la bar bä duŋ tëë thi̱n bä dee nɛy rɛy yot dɛc ni ɛn dueelɛ mɛ. Gɔl ji̱ gol tëë ta̱k kɛ tuny ŋundɛ. Bar. Ɛ mi cɛ lɛ dee wee tëëk mi dee lɛ guic bä ciɛ dɔ̱ŋ dee bar muɔth ɛ cuɔ̱ŋ ŋäc ɛ bar dee muɔth ɛ cuɔ̱ŋ. Ko̱ cɛ kui̱dɛ lat ɛ Simon. Ko̱r bar ɛ tɛ̈r kɛ 75, 76, 77. He did a good job. Ɛ jɛ ram mëë jak na kä ɣöö bi na survive. Mëë tɛth wä pɛn ni tëë nyieny kɛ bär kɛnɛ nuääri. Thilɛ mi thilɛ dɔk kä ɣöö tëëk mi diw wä diw kä jɛ i̱ ɛ ram ɛ i̱ ɛ bar cɛ kui̱dɛ la̱t. Lo̱k kɛ cak dee bär män tämɛ. Ɛ mi liɛŋ kɛ cak dee bär ɛn tämɛ i̱ Simon Gal Kuɔth wa kɔa̱ cɛ rɔ ɣɔt ɛ jiɛ cɛ ben ɛ cupä kä Gambɛl ɛmɛ naan kä New Land. Dee kɛ puɔt kɛ diaal mɛ tin te kui̱ yiëër. Köl la kɛ na lar i̱ wa kɛ ɣöö mi ca raan yieth kɛ mut Garawa kɛ bi Garawa kɔa la wakɛ wä ŋi̱ny a ŋɔth ŋɔth i̱ Simon i̱ wa kɛ ɣöö. Wa kɔw cɛ lät. I hope diɛ wä jɛ mäni ɛ kɛn gaat kɛ ti cɛ dap ti bikɛ jal kɛɛl kɛ nuääri. Thil ram mi bi ŋuak dɛ gɔŋ. Ciɛ mi cuŋ kɛn kɛɛl kɛ ɛmɛ kɛn gaat Gat Kuɔth ɛ ti. Kɛ riɛk ci ben kɛ nuk kä nuääri mɛ. Ŋäc kɛn ɛ kɛ bär ŋäc kɛn ɛ kɛ nuääri. An lɛ carɛ cä lɛ jɛ cä riɛk cä lɛ bööthɛ kun ɛ support kɛɛl mɛ nan ŋɔn ɛ nyiŋ kɛ kun ɛ fan kɛɛl kɛ yio̱w. Mëë cuŋ ɛ kɛɛl kɛ nuääri. Takɔ kɛ yio̱w ti ku diɔk kɔn ji̱ gal Garawa kɛ nya carɛ kɛ kuɔr te dɛɛr kɛ kuɔr kɛ kula wut ɛ cäŋ ɛmɛ. Takɔ yio̱w ti kuɔr 300 ti cakɛ kam böth mëë cuŋ böth kɛɛl kɛ nuääri. Kɛ nuääri kɛn gaat Gat Kuɔth wa kɛ. Kɛ mandiɛn kɛɛl. Kɛ ɣöö cuŋ nɛy kɛɛl kɛ wut mi cɔl i̱ Doctor Machar kɔn ɛ Gat Kuɔth wa kɛ a ŋot kɛ kuɛ a kɛn nyiŋ a kɛn kɛn ɛ ni ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ tëëk kɛ political mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ka̱n kɛn ɛ dap. Ni kɛ 1991 ɛ ka̱n kɛn ɛ dap. Kɛ Inglɛp ɛ lɛt Gat Machar ɛ kɛ 1991. Doctor Machar mɛ wal mɛ yɛ jiɛn ɛn Gat Kuɔth wa kɛ cɛ ŋuɔth bɛ gɔm. I never go anywhere. Bä jal kɛɛl kɛ wut mi cɔl Riɛk Machar until cɛ gɛr cɛ kɛ cop. Guɔrä ni cɛ wut mɛ ta̱a̱ dueelɛ mɛ walɛ mɛ ruacɛ dueelɛ mɛ. Duŋ bär känɛ thuɔ̱k. Kä thilɛ mi cä rɔ cä bi thuɔ̱k kä raar. Tɛmɛ ca yɔt ɛ tup ba ŋɔmdɛ ku ka̱n ba ku ŋɛk. Dhɔɔl ɛ ŋɛk ɛ jɛ. Cia yɔt ɛ tɛmɛ ala wee ca tiak kua ŋɛk. Ŋɛk ɛ jɛ ni mɛ go̱o̱r kɛn ɛmɔ. Do it. Ci cäŋdɛ cop kä ci paydɛ cop kä ci ruɔ̱ndɛ cop. Thil di päl päl. Patdɛ ni kɛ kɛn yam ni kun kɛ päm Gambɛl ɛmɛ naan kɛ ɣöö päm jam thi̱n. Thil yuuc mi go̱o̱r yɛn ɛ paat yɛn kɛ kɛ päm. Mi kɛn wä na malä wanɛ malä kä mɛ ci kɛn ɛ tɔ̱ wä piny malä mɛ yɛn bä ta̱yɛ kɛ mi tɔ̱ wä bä piny malä. Bi Doctor Gatluak Ruɔ̱n ɛ wä lat. Kɛ ɣöö cɛ rɔ kä thuk nyuɔth ɛn tämɛ la ɣöö ram rɔ thok dee ɣee riet. Bɛ wä. Kɛn cu ma gel tin kɔn tëë ci län wän yɛ mɛn dee gar kɛn bikɛ wä kä kumɛ min di̱i̱t. Ba kui̱dun wä lat. Wëë lɔ ben ala ko̱r. Bia lat ɛ lat. Kɛ ɣöö cikɛ bi wä waŋ kɛɛrä kɛ yɛ kɛɛl. Leny ɣöö leny mi dɔ̱ŋ karɛ. Right now cɛ ben. Leny mi dɔ̱ŋ. Nyɛ bɛ rɛ pal ni ciɛ liŋ a mama. Mëë nyɛ bä riɛ pal inɛnɛ i̱ bɛ pal kɛ kui̱ ji̱thɛ bɛ kɛ jiök inɛnɛ i̱ ca wec dee kɛ ji̱ ŋundɛ. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mat kɛn ŋundɛ kɛl kɛ nɛ ji̱thɛ kɛ ɣöö ŋundɛ kɛ nɛ ji̱thɛ bä kɛ guakɛ. Thilɛ kɛ dääk. Ruacnikiɛn ben bä kɛ guakɛ kɛ ɣöö kɛ jaak Kuɔth kɛn da̱a̱r rɛw kɛn diaal jaak Kuɔth nhial. Jaak cääk kɛ mëë cak na in cɔl i̱ Tut Gaar. Nuääri tekɛ ni buɔ̱m buɔ̱m, tekɛ kɛ history, tekɛ kɛ Ŋundɛŋ, tekɛ kɛ wut ɛm di̱i̱t ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Kiirɛ. Tekɛ kɛ ti ŋuan ti ŋa̱ckɛ. Tekɛ kɛ mi duŋ mi ji̱ ri nhial bok kɛ with. Ɛ history Nuɔrɛ. Dee Nuɔrɛ rɔɔdiɛn bɛ luɔc piny ɛn täämɛ. A jɛn ta̱a̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ la na däk kɛ piny. Ram mi te cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ci gua̱a̱r dee ben ɛn ɣöö bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jek la ya riɔrɛ, la ya riɔrɛ kä dɔɔr kɛ ɣöö bɛ tin jek bɛ kɛ wä näk, bɛ kɛ wä näk gëëni, bɛ kɛ wä näk gëëni, bi tin gɔw bikɛ wä ka̱n, bi ka̱n kiɛn kulɛ wä duɔth kɛ kɛn kulɛ a kinin tɔ. Ni kɛn kɛ di wee ca naŋ cɛ Jɔ̱ɔ̱n kä cua luɔc jɔk. Kulɛ ba cieŋ kulɛ bɛ nyɔk kɛ mi nyɔk kɛ jek kɛ jiec. Kɔn diaal ba nɛ tom ni kä gɔrɔn. Duŋ bar bumɛ kä thiakɛ kɛ ɣöö ci dhɔl kac lɔrä lar. Ca kac lɔrä ca lar a dhɔl. Ɛŋu bi kɔn lɛ dir thi̱n ɔ? Mɛ ca kac lɔrä lar a dhɔl kɛn tuɔl kɛ rɔ göŋ ni wä dämɛ. Mɛn i̱ tuɔl kɛ rɔ göŋ ɛŋu banɛ lɛ dir wä? Ɛ cɛ tɛ ta̱ny ta̱ny. Ca lia̱a̱ dee dɔl kɛ ɣöö kɛn diaal kɛ human being. Bar te kɔn kɛ relationship cin cip kɛ kɛn ni cäŋ ɛ canɛ rɔ kuɛn te kɔn kɛ gaat kɛ kɛ nyiëëkiɛn ɛ kɛ kɔn kä nyiëë kɔn bä ka̱ŋ ɛ bär duundɛ ɣöö ŋuan ni nyɛr bär ni ca kuɛn ɛ Nuääri. Tekɛ kɛ gaat nyiëë kɛ kɔn. Ɛ mɛ te cikɛ rɔ lɔ kuɛn ɛ nɔŋ. Te kɔn kɛ riɛm kɛ kɛ. Ɛn ɣöö mi cikɛ li̱w ɣɔn walɛ kɛ mɛ kuɔk kɛn ɛ thi̱n ɛ. Kuɔk ɛ kɛn thi̱n. Ca dee dɔl ɛ la tök cɛ gɔaa ɣöö ci bär li̱w. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ gua̱a̱th rɛy muɔ̱ɔ̱n Junub Sudan kä tekɛ kɛ gua̱a̱th rɛy muɔ̱ɔ̱n bunyni. Ciɛ mɛ te kɔn kɛ gua̱a̱th rɛy muɔ̱ɔ̱n bunyni mɔ kɛ kɔn citizen ni thi̱n kä tekɛ kɛ gua̱a̱th rɛy rööl Sudan kɛ citizen ni thi̱n. Ci kuac jiɛk gua̱a̱r lia̱a̱dɛ. Puɔk thi̱n kɛ gua̱a̱ bäär. Nuɔr ka̱n tharɛ mɛ tɔ̱ŋ ni wal. La tɔ̱ŋ ni thɛr nath. Amɛ ci kɛn a lar ɛn tɛmɛ ca thɛr kɛ bi la tɔ̱ŋ ɛn tɛmɛ. Bɛ wi̱i̱ mi bɛ lɔth, bɛ wi̱i̱ rɛ lɔth. Kä ciɛ buɔ̱m. A ɣöö jɛ la gua̱n wecä. A ɣöö kɛn ben a ta̱a̱ny kɛ ɣöö bɛ nyuur wi̱i̱ kɔam. Cäŋ ɛn cɛ nyuur wi̱i̱ kɔam kä thɔth rɛn thokdan nɛy diaal bikɛ yiëë bi pät bi pet wä duäŋ. Nɛmɛ tɔt bä pa̱t tin cäŋ ɔ. Kɛ tɛth lɔaacdɛ kɛ ɣöö bi Kuoth ɛ puɔth te dee dee nɔmɔ thilɛ bi biɛl riaw. Ɛ mi la nyial kɛ mi la dal kɛ piny kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Mi ci gua̱a̱dɛ ben cɛ kulɛ wä lar jɛ i̱ cɛ cop i̱ gua̱a̱dɛ cɛ cop ɛ walɛ. Ba guic i̱ däŋ ciɛ i̱ däŋ cɛ lot ni jɛ kä lot ni jɛ. Duŋ bar jiɛk ɛ kɛ ɣöö cɛ kɔn naŋ wuni ti gɔw cɛ waŋdan mut. Cɛ waŋ nuɔ̱ɔ̱rä mut wuni ti ca näk kä Gambɛla nɔmɔ cikɛ wuni thal thal kɛ kɛn pa̱ny wuni ni kä thöl kiɛn ni cuŋ. Ɛmɛni pɛ gɔrä mɛn cɛ kɛn ɛ cop. Bɛ lar tëë kɛ wun mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ mi lɛp ciɛ cäŋ mi gat mi bol lieth mi ca näk nɔ yal ɛnɛ. Mi nyaŋ ŋɔɔthi. Ciɛ thuɔ̱k. Gaat bɛ tëë gɔw tëë ci li̱w cäŋ i̱. Ma wä ɣɔy cia ma wä ɣɔy piny. Wa. Ca ma wä dak yuaw piny ɣɔy piny ɛ bär. Te nɛy kɛ gaat ti gɔw ti ma wä ti ca näk. Ci dee ben di̱t ni näk ɛmɛ walɛ ciɛ jɛn dee bär ben wiee kɛ jɛ ma tekɛ kɛ ma wä mi ca waw piny nɔ. Yier ɛ bär. Ani cɛ gɔaa la ɣöö bia tɛ mal. Ani thank you. Thank you, mama. Man di cɛ thok dɛ muɔc bia pälä kä. Ta pälä kä bä. Ta thin ni ciaŋ ni ciaŋ ni jɛn ɣän ma duuni ɣöö ɣän la luɔth ɛ wun mi di̱i̱t mi ci wec mi ci dhɔr mi lät kä. Duɔ̱ɔ̱k röl bunyni nɔmɔ. Thilɛ gat kuɔth wakä. Cɛ thɔl mi lɛnä kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Vincent Kuany Lat Jɔw. Wa ɛ nak kɛ ɣam tök ɛ thuk na thi̱n kä Bil Pam näk ɛ gat kuɔth wakä kɛɛl kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Kuany Lat Jɔw. Amäni thɔl ɛmɛ la na näk. Cäŋ ɛ jäl kɛ wut mi cɔal i̱ Kuany Lat Jɔr kɛ taŋ mi cɛ wi̱cdɛ moc kɛ pay jɛy ni guur ɛ thɔl. Ram ɛ te kɔɔrɛ ɛ gat kuɔth wakä kɛ kɛn ni tëë guɔ̱ɔ̱r kɛ thɔl ɛ kulɛ jiɛɛn yiëër kä ko̱ŋ ni kuac kuël ɔ ben rɛy tɔ̱ɔ̱rä. Mɛ na mi cɔal i̱ tɔ̱ɔ̱rä, tɔ̱ɔ̱r ŋa̱t i̱. Tɔ̱ɔ̱r Puɔl Dɛŋ ala tɔ̱ɔ̱r Nyigɔl. Kä tɔ̱ɔ̱r Nyigɔl. Cikɛ thiam cok dee näk kä cikɛ thɔl mi di̱i̱t näk. Duɔɔp ɛmɔ. Te gat kuɔth wakä kɛ tin mi bäär mi di̱i̱t mi ni̱n thi̱n duɔɔp röl bunyni nɔ. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö mi wä naar rɔɔdiɛn wä tiny kɛ 72 ɛ wä kɛ naar rɛc. Mi wä naar wä tiny röl bunyni ba duɔɔp ba lɔ gäk ɛ bär. Cikɛ na bi wä nhök ben. Kɛ kɛn nɛy tëë ci duɔth ram ëë ci duɔth. Ëë ci wä rɛc lo̱k. Kɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ bɛ lɔ ŋot, bi duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ lɔ ŋot ɣöö ŋa gat kuɔth wakä kɛn ɛ wun yɔl i̱ yɔm kiɛ. Kɛ tiɛŋ tuɔl pa jɔk. Gua̱n wut ɛmɛ cɔal i̱ Mak ala ruacɛ. Mak ɛmɛ, Mak thia̱a̱ŋ ɛmɛ ciɛ gat mi thiak thiak. Ci gua̱n lät. John Thiaŋ Col, he do the good thing. He's a good man. Mi ca gat inɛ mi cal. A bɛ lɛ ni ti ciɛ kɛ ti ya lat John Thiaŋ Col. Kä Nuääri kua feel proud cia te kɛ wut. Tin kɔn tin lat kɛ tin bärɛ jɛn täämɛ dhɔl tin ruac tin jiac kɛ rɔɔdiɛn. Ŋäc yɛn thok bunyni. Tin lat yɛn kɛ kɛ kɛn tin ba la luk. Kuɛnɛ kɛ kɛ thok bunyni ciɛ kɛ dhɔl in tɔt inan young man gat in cɔl i̱ Mut. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bikɛ ben nyɔk kɛ highlight kɛ thok bunyni mi gɔaa. Ruac mi gɔaa ruac inan ci lat ku lat i̱ jɛn ni kɛ jɔw mi kɔc kɔc kä kuɛnɛ kɛn gua̱thkiɛn pany. You know the history. Ɛŋö kɛn bär ɛŋö cɔɔl kɛ gua̱ndiɛn ni dan ni wä puak ɛ jak nuɔrɛ. Ɛ bikɛ wä kɔr gua̱ndiɛn ci gua̱dɛ cop. Ɛ ciek ɛmɛ wä puak ɛ cak ɛ ci wut. Jɛn ni ciek kuarɛ bɛ puak ɛ cak ŋa̱c ɛ jɛ ciek kuarɛ bɛ puak ɛ cak. Ciek kuarɛ bɛ puak ɛ liɛth la thädɛ kɛ wäth nyanyuak. Wä cay ni kɛ diaal ɛ kɛn la dööl ɛ kɛ nya yök cu ŋun buth. Kɛ lɔrɔ cɔalɛ thɔrɔ kɛ la dööl thɔrɔ. Jiök ni cɔwdɛ mi cɛ kua ciekdun täämɛ kä nyɛ kuar kual ɔ kuɛn ɔ kuäär. Ɛ beautiful nyal. Ɛ cɛ bi puath ɛ piu bi puath ɛ ca ɣɔw nuɔrɛ. Ala ɣöö. Ɛ guanyɛ. Kuël jiökni ca kulɛ. Tëëkɛ mar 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 ca kɔn la̱rä ɛ guan mak. Cɛ jiök guanyɛ cɛ wee. Cɛ jiök guanyɛ wä kuäärä wä kuäärä guŋi. Cɛ jiök kä diɛn ŋun ɛmɔ. Cɛ wee mar mar. Cɛ jiök kä ŋän kuɛ lat. Cɛ jiök ji̱n ciɛ kua̱r i̱ guil kuäär duëël kɛ run waŋ. Nyan dit, welcome. Nya cuɛk. Kä mi yi teni guam i̱ carɛ. Gɔaa yi. Mi yi ben i̱ col, are you okay? Wee cä tɔ̱ɔ̱c. Oh. Pac biskir dämuɔr dan la mɛn ɣöö dämuɔr bä rɔ la pac jɛn a thar biskir bä ŋuath bä wulɛ ban muɔc kɛ taay. Ala ɣöö pac ni thar bi ŋuath bi nhial ni mɛ bi muɔc kɛ bi muɔc ya la thar a muɔc. La cä rɛ rɛc mi cam mi ya. Ami ya cam mi ya cam ken ken kula dok bi. Ya piny de yara ken ken. Ɣän thank you. But I'm good. Lɔŋ de ban mal na ma. Mal te kɛɛl kɛ kɔn diaal. Nɛn ni thok bi lɔ muɔ nya cuat. Bä rɔ te ja guic ɛ ko jɛn la na guic ɛ. I don't care. Aiwa. Te ram dual kɛ jɛ wala dual jɛ na. Ram la ka aria pan de ya usha ba le di. Lɛ kɛ yikɛ rɔ diɛn nyɛ yɛrɛ gan mi ci mi ci mi mi ci mi ci mat kɛ bi dɛ mi yɛ lɛ kɛ nyɛ yɛ kɛn ti. Ka nyurɛ kä ŋa̱t yɛrɛ dɔ racɛ racɛ cɔl i̱ kuac lɛ kɛ la jäl wi̱i̱ pä mɔ. Mɛ ca dee mɛ cam la waŋ da kɛc kɛc. Ɛ bal ɛ gee duri yɛ cam la ka. Bas bas bas. Ja guic ɛ tɛn la guic a tɛn. Topic ɛ jɛn duŋ kɛ ni cieŋ da ba mi jɛn ni ŋa ma gaŋ. Ɛ jɛn duŋ du tut. Ca piɛ wä. Hallelujah, lia du Jesus. Hallelujah, lia du kuar. Hallelujah, lia du kuar. La ŋa̱t man kulɛ lat man la thɔl pa yi lat ni ca lat ca nɛ kɛ gat wa kɔa kɛnɛ Benson kuany lat jɔr. Ɛ jɛn kulɛ te di dee dan mɛn ta̱a̱ kɛ mɛn te kulɛ cakɛ lat di dee wee jiɛ tori den te dhiel wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mun guur cuɛ pär wee. Kolu juac dɔaar kɛ bi du ji̱n ŋa̱a̱p. Kolu juac dɔaar kɛ bi du ji̱n ŋa̱a̱p. Ɛ pa̱a̱n di nyin kɛ bumbum mi tuɔ̱ŋ jiɛc kɛ dup da̱rɛw. Li̱w jiɛc ko̱o̱r li̱w jiɛc ji̱ bil pa̱a̱m cieŋ mi kuäär mi lɛɛr. Cɛ lɛr yiër kuänd nor ji̱dɛ. Cɛ lɛr piny kuänd nor ji̱dɛ. Yɛn ɛ thɔl in di̱i̱t cɛ kɔŋ ni ji̱ kɛɛr ɛ juɛl ɛ ji̱ luɔl te wi̱cdɛ thok dɔaar. Kɛ thuk ɛ jiɛc Junub Sudan. Thuk ɛ jiɛc Junub a. Tɛŋ ɛ jiɛc Junub Sudan. Ɛ thɔl mi di̱i̱t thɔl mi Ramɛndan, ramɛndan ɛ cɛ la ka nyuur. Mëë nyuur kä kɛn diaal cɛ kɛ nyuɔr kɛn ji̱ nyanya tuuc cɛ kɛ ben nyuɔr kɛn ji̱ ya thiɛl i̱ ɛŋa. Ciɛ dak na puɔr. A thɔl i̱ bɛc bɛc, a thɔl i̱ bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Gua̱n gat dee dak. Ciɛ ɣöö jek ni wun mi ruic. Lɔ yɔr dhɔr in ca gat dee dak, dak dak thi̱n. Dhɔr mi thiɛk thiɛk. Ɛ lɔyɔl, ɛ royal. Ɛ royal family. Royal family. A wa cin ciöt ɛ dee ma ŋa̱c ɛ bɛ yäŋ nak ɛ. Gua̱n ɛ jɛ ram mɛndan nɛ kun a. Dak lam pua̱a̱r jɛ ti di̱n kɛn la̱t ɛ lä. Dak lam pua̱a̱r cɛ lät. Ci gat dee bɛ li̱w baaŋ cäŋ yɛ pan dee bɛ cam jiök. Aleluya. Kɛ ɣöö ci riɛk gat dee tuɔɔk ɛ te gat lam pua̱a̱r thi̱n. Kä cɛ kam Kuoth Nhial kä tëë cɛ la̱t rɛy kumɛ kä nɛmɛ. Ɛ thɔɔk. Ci duŋ ti̱i̱t ɛ bä raar a cäŋ cɛ la tɛth niɛn. Ja̱a̱ŋ kui̱ cuŋä. Ɛ thɔɔk. Gat lam pua̱a̱r ci kui̱ cuŋä. Kumɛ nɛmɛ. Kuay ku rɔ tɔ bikɛ lɔ ruec thi̱n cäŋ ɛ niɛ walɛ ɛn lar kɛ ni jɛ. I̱ mi tëëk mi ci Riɛk Macar mi cäŋ cɛ lar i̱ jɛ gat Macar i̱ dhɔɔl i̱ cä dɔŋ cäŋ ɛn wëë wä lar i̱ cä dɔŋ ɛ kä ram ɛn göörä bi ben i̱ bi gua̱a̱dä ben guäl bi kɔm ɛmɛ guäl i̱ ɛ gat dee dak lam pua̱a̱r dee nɛy ti gɔ̱ kam nhial. Hallelujah. Amen. Ɛ wun mi ro̱ŋ. Kɛ ɣöö dee Junub dee ɛ ruac. A thok. Kɛ ɣöö tëëkɛ diŋni kɛn kɔn, kɛn kɔn betray. Tëëkɛ diŋni ti gua̱n, tëëkɛ diŋni ti. Dak lam pua̱a̱r. A mal tëëkɛ ji̱ kɛɛl jiɛ meth gat dee dak. Ŋäcnɛ i̱ kä ŋa̱c kɛ guur rɛy kumɛ kä nɛmɛ. A mal tekɛ ji̱ yɛn ɛ family du bia mal ni ciaŋ ni ciaŋ. Kä kumɛ nɛmɛ bi ruec thi̱n. Bikɛ juat, bikɛ juat ni kɛ rip kä bikɛ loc, bikɛ loc pua̱n ni kɛ bi. Bikɛ juat kɛ rip kä bikɛ loc pua̱n kɛ bi. Bikɛ juat kɛ rip kä bikɛ loc pua̱n kɛ bi kä bikɛ wär kɛɛr wi̱i̱ pi̱i̱ni. Bikɛ wär kɛɛr wi̱i̱ pi̱i̱ni kä bikɛ luaak bukɛ thok dɔ̱ mac. Kä bikɛ thok thua̱l cim. Ɛn thank you. Ala kɔ ba kɛn yɛ la dit dee dan ca muk kɔn lɛ lɛlɛ. Wee ni ca gak bikɛ tekɛ yɛ pun nɛy ni kɛ jiɛ yɛn ti gɔal lam pua̱a̱r. Dit pun kɛ mëë dan ba wä ni kɛ yɛ ni ca gak yɛ ti dit kɛ ram lɛr kuɛɛt kiir kɛ ram jɔt ca kɛ rip kɛ ram puɔ̱n loc kɛ bi. Kɛ ram win mök kɛ ram bi cu puɔ̱r. Kɛ ram naak loc. Kɛ ram ko̱m kuac kɛ ram cim thok thua̱a̱r. Kɛ ram kɛɛr wär wi̱i̱ pi̱i̱ni. Kɛ ram buth luak ni kɛ thok dɔ̱ amac. Kɛ tɔ̱ kɛ ti bia jek. Ba kɛ lat dee gaat gat dee dak. Rɛy Junub. Kɛnɛ ca lar i̱ kuac a kac i̱ lɛl a ŋuk a ŋuk kuac a kac. Kɛ ɣöö cɛl ci gua̱n la dee kä kumɛ nɛ mɛ nɛ kä nyanya wan mɛ nɛ nyanya tu mɛ nɛ asial nɛm. Kä jɛn ci jiɛm i̱ gat dee dak ben pɛn cök ni kɛ mɛ. Jɛn dee nɛ yɛ kam inɔ. Bia te mal yɛn nyin tiɛn ku mani man dhɔaru mani man dhɔaru. Bi Kuoth kɛ jakä ɣöö bikɛ yiɛn kɛɛl inɛnɛ bikɛ tɛni kɛɛl bikɛ rɔ nhɔk. Kɛn män ku ca wi̱cdu bi moc kɛ headache. Bikɛ kän i̱ luth cieŋ ɛn dap kɛ ji̱ thi̱n. Kä bi Kuoth kɛ jakä te dee duun män mi ji̱ wec ɛ bä cop. Amen. Amen, amen. Ɛn gɔ̱a̱rä kä piny ni yɛn ɛ rɛ guic tɔ̱ wiaa amen din. Cɛ rɛ mi ca na puath kɛ man dit ɛ mi man dit bɛ rɛ la. Cɛ rɛ mi kä nɛy tin ku comment ca kɛ puɔth. Ca ŋäc ɣöö mi nɔk raan ɛ kiɛ lo̱k raan ɛ la. Comment kä raan ɛ kɛ comment de ca na puɔth. Puɔth mɛn ɛ dɛn tuɔŋ wä tham tham. Mɛ la nɛn ɛ la ɣöö la tin kä nɛy la thiec liŋ yɛn ɛ mi liŋ yɛn ɛ gɔ̱r ɛ yɛth mi liŋ yɛn ɛ la la tham. Ala ɣöö mi cɛ wee wa kä video ni kä din cuɔ̱ny cuɔ̱ny ni kɔn la cuɔl ni rɔ ni thin ala ɣöö ciɛ na jiɔm a tham ciɛ na jiɔm. Liŋ yɛn mi yɛ wä te ca liŋ di mi cɛ thuɔk di lu wä delete. Cɛ gua ala ɣöö ala ci ca jɛ yɛ gul thuɔk bä ɛn bia tɛ mal bä yɛ ku liŋ kuaar. Ɛn thank you. Ɔ ji̱n topic ɛ duŋ dee tut. Ɛ duŋ dee tut malɛ. Ɛ duŋ dee tut kɛn duŋ Ethiopia, but duŋ Ethiopia kan wä thin ɛ duŋ dee tut nɛn cɛ cu bän thin gɛn ya man ci man di̱t ɛ ci man dan cu bän riɛt thin. Ɛnɔ. Ɛ video cɛ lat ŋuc. Kɛ video cɛ lat ɛ jɛn i̱ ca ba̱ny raar ɛ Riɛk Macar. Kɛ jiɛk ɔ kɔn i̱ ci Riɛk Macar kɔn ba̱ny raar. Okay. Kä gul wuni jɛn kɛ nhiam. Mi gɔaa lɔ̱ŋ jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Yɔc ci na kulɛ wee jiɔk na ro̱diɛn inɛ mëë tinɛ ba wee ɛ itɛ nɛ mɛnɛ. Video duɛ tut cä tha̱a̱ŋdɛ cä guic ka̱n tha̱a̱ŋdɛ ka̱n guic. Cä cu ro̱ŋ kɛ mɛn da̱a̱n in dɔ̱ŋ cä jiäk ku duɔl a gɔaa ni ɣöö mi ci mɛn tɔp piny ruac raan jɔɔdɛ kä ci liŋ cɛ cu ro̱ŋ ɣöö cä cu ŋa̱c ɣöö lat in niɛn kɛɛl mɔ. Mi ku kɔn rot dan thiec ɛ wä na kä thuɔk. Ɛn bä kɔn thiec ni gaat dhɔaaran tëë ci ro̱diɛn mɔ ciöt i̱ tiek mi cɔal i̱ cam dɔɔr ki̱i̱r. Cam dɔɔr ki̱i̱r ni can a gua̱a̱th liŋ tɛmɛ kɛ ca gak ni dan kɛ ni dee wä wä jɛ kä jiɛc ni bör ba wä cɔl i̱ cam dɔɔr ki̱i̱r. Ɛn i̱ ci cam dɔɔr ki̱i̱r bä jɔɔc la wä ɛ dec mi ca ŋiɛc. Mi thin wän I believe diɛ jɛ ni ci duer lat nɔ. Cɛ lat, yes. Kuɛl ciɛ mi cia mat yɛn diaal nɔ mɔ. Ala wee kɛ yɛn ɛ dui̱r ti tɛɛr kor piny. Kiɛ ŋu ko yɛn cua na bi confuse. Ɛ jɛn ɛ cä nyɔk ɛ liɛŋ ɛn tɛmɛ dhɔl ɛn kɛn ɛn kɔn ɛn te Gambɛl ɛ dee kɛ moc kɛ ciöt gaatkɛ. Mi la na nyuun ɛ kɛ kɛn ti̱ti̱. Kɛ ɣöö kɔn Nuäär tëë kä umbrella mi cɔal i̱ dee nyɛ bo̱r i̱ wal kanɛ mɛ gɛr. Nɛ yɛ ti kualɛ yi̱ŋ ni nyin kɔn tekɛ kɔn mi cɛ kɛ ro̱diɛn ciöt thilɛ kɛ kɛ kɛn i̱ wän kuël i̱ pay ben kɛ kɛ, but jɛn ni duŋdan i̱ wän. A thilɛ mi dee kɔn ben i̱ jiɛn kä ciötdan mi te kɔn i̱ wän. I̱ ba ben wä ba ni wä dɔŋ ba bɛ lath thi̱n bi na ro̱diɛn mi ku yɛ ro̱d wä lɛ nyɔk ɛ cɛ ciöt ba kulɛ cɔl di nyɔk ɛ kumɛ Ethiopia. Ca yɛ bi cɔl i̱ tɛɛrɛ ni ti ciekä. Kä ŋu yɛn i̱ yi̱k duŋ nɛn ti kɔ̱kiɛn kä jiɛcdan i̱ bo̱o̱ tëë thi̱n i̱ wä nɛ mi gaŋ wec nɛ kɛ during thiaŋ ni mi bä naan i̱ mɛɛr. Ti̱ti̱ kɛ kɛn la na nyuɔn kɛ kɛ ŋɛ pandɛ ci nɛn wi̱i̱ ri nɛ yɛ ɣöö cam dɔɔr ki̱i̱r ɛmɛ tëë kɛ duɔ̱ɔ̱r mi te thi̱n ɛ jɛn ko ɛn yiëc ɛ wi̱cdɛ kɛ mɔ dee ciöt ɛ woc gua̱a̱dɛ mɔ kɛ mɔ ciöt mi dɔ̱diɛn ni ciöt ɛ jiääk kɛ mɔ cam dɔɔr. Ɛŋu cam kɛ dɔɔr? Ko I believe guɛcä jɛ kɛn ji̱ Nathɛr la gaat Nathɛr cam kɛn dɔɔr. Kiɛ dhɔriɛn. Kɛ ŋa̱n dee ciöt inɔ tɔ̱ ni kɛn dee kɛ kulɛ cɔl inɛ ti kɔ̱kiɛn i̱ cam dɔɔr ki̱i̱r ciɛ kɛn ja̱ŋ tëë ca nööŋ wi̱cɛ kɛn dee kɛ kulɛ cɔl tɔ̱ inɛ tɔ̱ cɔal kɛ cam dɔɔr ki̱i̱r. Kɛn lot kɛ rɔ kɛ ɣöö dee kɛ cɔl i̱ cam dɔɔr. Ɛn i̱ cɛ pɛl ɛn tämɛ la jiec duet tut. For your information, kuäär. Tɔ̱tɔ̱ ca ka lat kɛ. Mi tëëkɛ ram ci wi̱c jiök ji̱n ca ciɛɛr kä mɛn guic mac bi la jɛ tɔ̱tɔ̱. Dee na kulɛ ti kɔk rodiɛn kɛ ɣöö ɛn tämɛ la lo̱k ni dubath ca yuɔr ɔ biɛ käp ciɛ thɛɛn. Ti rɔ kulɛ liŋ kɛ nɛ kudi. Kɛ ɣöö kuäär ɛn kuäär la ruac kɛ ni ciaŋ kueth kɛ jɛ. Ca ri̱tdɛ. Ji̱n ciɛ lar rɛɛ col i̱ ram mi thil lot. Jɛn ca lat bä wa ca i̱ luek bä bä ji̱ liŋ ni na ca jiök bä cien dee ruac thi̱n. Te la rɛɛt ka lat kɛn te lat di, they are very big different. Ciɛ kɛn puɔ̱nydɛ guɛcä ni rɛɛt la ɣöö jɛn ŋäc nyuak ɔ thi̱n yut in kulɛ cak tɛn gua̱a̱ ti̱i̱ thi̱n ci dhɔran dee dak. Kä ruacɛ naan ci kuɛn ni cam dɔr ki̱i̱rɛ cäŋ cɛ dhil a bɛt cɛ puɔm la jɛn cɛ dee ben nyoth a bɛ bɛ la raar walɛ dee ŋa̱c jiɛk jiɛk liɛŋdɛ. Dee nak dup ti kɔ̱kiɛn. Ku kɔn banɛ rɔɔdan la thuɔ̱k. Ɛ ji̱n Riɛk Macar cɛ dan kä ji̱n min ci ku lat ni kɛ diɔ̱k riɛŋ ëëdan min mi ci rik ɛ tɛmɛ ɛ leŋ ŋuɛn. Ku cɛn ɛ nɛn. Tɛmɛ la ben ti ni nyin rɛk rɛk kam bidio ni ti ca lat la wä thiaŋ ni lɔcdiɛn. Kä ji̱n gua̱n tɛɛru ɛ Kiir, gua̱n tɛɛru ɛ Kiir kui̱. Kiɛ gua̱n tɛɛru ni Riɛk Macar la ɣa̱c ɣöö. Ku duŋ gua̱n tɛɛru Kiir dee ya loc ni nyin Kiir. Tëëkɛ dämaari bä luɔc mi cɛn bi wä lat kɛ tɛ̈ wa kɔ̱ yak. Ɛ ji̱n dämaar. Cä kɔmɛn du nɛn kä duŋ duet tut kɔmɛn ni dan cä lo̱k. Cä lo̱k. Mɔ te na thilɛ ram mi lɛ duŋda pɛl jiɛk. Mi tëëkɛ ram mi yär duŋ rɛɛn mɛ la ruacɛ cɛ mi latdɛ ciɛ kui̱c. Ɛ mi ciɛ luekä cɛ ji̱ jiö ciɛ jɛn dɔ̱ŋ ciɛ luekä wrong way kɛn yɛ luekä luekä naan la mɛ dɔ̱ŋ dee yi luek dämuɔɔr. Kanɛ ŋa̱c mi ci rɛɛ luekä mi la duŋ cieŋ kiɛ mi guic ɛ gɔaa jɛ luek du lo̱k. Ko ciɛ lat rɛɛ kä ci rɛɛ di ca luek duŋ ni wee cɛ na liŋ. Guɛcä jɛ ci kärɔ lot kɛ wä di kä wä gɔ̱a̱r in gua̱ndan thia̱ŋ ni wä di yi puɔ̱n di kuany di yi dɔ̱muɔr yɔt kä. Rɛɛ thilɛ duŋdɛ mi dɔ̱diɛn mi tɛɛrɛ ni jɛ tɛɛrɛ ni mumɛn te nɛy diaal thi̱n tɛɛrɛ ni gua̱dɛ. Gaŋɛ ni duŋdɛ mi ba yar. Ci lueŋ ni rɛɛt kɛ duŋ cieŋ bɛ yi kulɛ jiök jɛ ni cɛ ji̱ bi liŋ. Ci tetdɛ dee wä rol ji̱n wi̱i̱ mun ni kɛ wi̱i̱ kɛ ruɔl puɔ̱nydɛ bi ram mi kulɛ kuɛɛr cɛ dee nhöki. Mɛni kɔn te nɛy rɔ yuɔr puɔ̱nydu thilɛ mi cä mi lo̱k kä ji̱n wän bat kɔmɛn du mi ci kɔmɛn kɛ jɛ ca lo̱k brother ko ci kɔr bä tɛk kä ŋɔak. Bidio ni dee tuut dee loc rɛɛt kɛ ŋäc ɛ luɔtdiɛn. Guic ɛ te la duer kɛ mi keni kɛ liŋ kɛ wä kɛ lɔcdu cikɛ bi guic ɛ ti mi jiɛŋ mi te thi̱n. Ci rɛɛt ɛ dee nhɔk kä ba duel ɛ ba ben dak piny wi̱i̱dɛ. Ɛ cɛrɛ min dee ji̱ cɔal i̱ cam dɔɔr ki̱i̱r ɛ ji̱n ti̱i̱ thi̱n. Ɛ jɛn ɛ kulɛ te duel ɛ ji̱n ɛ wi̱i̱ lat ɛ bi wi̱i̱ a duel ja̱a̱n ɛ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n wakɔ. Ci duel tuut kɛ ŋäc thi̱n. Kɔn duel ja̱a̱n mi da̱a̱n la̱t kɛ ni jɛ dhɔran kɔn rial ni jal bɛ dhil wä thi̱n thilɛ kum mi ti̱i̱ thi̱n. Ɛn tɛm mi ci rɔɔd bi nuɔc kɛ kui̱ jɛ jɛ cɛ jɔɔc wä ti̱i̱ kɛ gua̱a̱m mi ti̱i̱ thi̱n. Ɛ gul duer tekɛ ŋäc thi̱n cɛ ŋɛ pan duel ja̱a̱n mi la̱t kɛ duel ja̱a̱n duel tuut. Ɛ tɔ̱tɔ̱ ci kɛn gɔw. Kä mi ca wee guɛc kɛ jɛ kɛn gat ti ti mɔ jiɛŋni Riɛk Macar ŋu lo̱k kɛn ro̱diɛn kä ro̱diɛn kɛn kuar kɔn kɛ di̱n tɛmɛ a kua̱ ben ni dhɔran kɔn ji̱ kɛny kä ro̱k kä kɔn di. Tɔ lo̱k ŋu lo̱k gat kɔn ro̱mɔ. Mi ca Riɛk Macar ku lo̱k ɣöö ya ku wala ɣöö ciɛ jɛn te lɔcdan kɔn diaal Riɛk Macar i̱ wut ben tiɛw. Yɛn kä ro̱o̱dun ɣän nhɔk yɛn ɣöö guur yɛn rɔ̱n tɛmɛ. Komi cɛ ku jiɛk cɛ kua̱r raan dhɔaar dɔ̱diɛn. I believe dee yɛr guɔ̱ɔ̱r. Kä ci yɛn a lät cuŋ ram ɔ cuɔ̱ŋdɛ, cuŋ ram ɔ cuɔ̱ŋdɛ. Again, mi ciɛ jɛn bä a ci yɛn a lo̱k kɛ wee wut Bentiu lo̱k yɛn kuäär ɛ Riɛk Macar. Tɔ kua̱r Bentiu di kɔ̱kiɛn thi̱n di ci ka̱a̱c raar yɛn mat kɔɔriɛn. No, cuŋ ni cuɔ̱ŋdu la duet tut. Cuŋ ŋaŋ ni kɛ cuɔ̱ŋdɛ la ŋaŋ ŋuŋ. A thiaŋdu ɣöö di yɛn cuɔ̱ŋ ka umbrella jäŋkä. Jɛn a thiaŋdu jɛn a kulɛ tëë wee ci tha̱a̱ŋ nuääri cikɛ wee ci wee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ maläŋ a wan kɛ lo̱kdun kɛ ro̱o̱dun kɛ ro̱o̱dun. Ɛŋu la ben ɛ thia̱ŋ ni ɣöö banɛ rɔɔdan ben ja̱c jɔ kɛ duŋdan lɛ kɔn a go̱r duŋdan bi kɔn a yɛr kä ji̱n ci mɛ jiɛk ɛ lät mɛ ci jɛ nɛn. Ɛŋu? Kɔn ɛ te gui̱c ti la raan mi jiɛk ɛ nɛn ɛ kɔn ɛ te cia kac ti la pek kä duŋdu kɛ kɔn one way ni. Bi raan cuɔ̱ŋ kä duŋdɛ. Pin nɛnɛ kä nɛy ti tekɛ kingdom bä lɛ raan duŋdan nhɔk ca i̱ ŋi̱eec kɛ ɣöö duŋdu ëë duŋdu cieŋ jiäkä. Biɛ dhil support. No matter what. Ɛ jɛn ɛ guic yɛn ɛ kä bɛr kɛ bɛr diaal kɔn ci kɛn ɛ nhɔk i̱ dee na näk thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn diaal kɛ family ni kɔn. But kɛ ɣöö tekɛ kɛ rule. Bikɛ dhil cuɔ̱ŋ jɔk rule kädiɛn. Ca bi violate. Jɛn tekɛ tha̱a̱ŋ nath ɔ. Mi ca lar bi ram ɔ cuɔ̱ŋ dhɔriɛn. Ya dee ben cuɔ̱ŋ dhɔra. Kɛ wee ciɛ lar ɣɛn kɛ nhiam ca lar nɛ tɔ. Diɛw jɛ tok ɛ Kiir cɛŋ ɛ pan ɛ ram wä dhɔriɛn, ram wä dhɔriɛn. Mi ci dhɔrun ku bɛ lo̱k ɛ bɛ lɔcdu ben ɛ waŋ ɛ kɛ lɔcdun tɛth ɛ yɛn Riɛk Macar cɛ dan nɛ cɛ lɔ ŋuŋ raarɛ nɛk ɛ yɛ. Ayo cɛ bi tëë nɛ yɛn dɔ̱ŋ ba cu wä nɛŋ ni jɛ cɛ ŋɛ guic yɛn mi ti guic yɛn mi guic yɛn guic yɛn pikɛ. Thilɛ duɔɔr lɔcdun cia tɛk kɛ wä tëëk riɛk bi da̱a̱ raandun wä jɛ wut ɛmɛ thilɛ duɔɔr mi jäl kɛ jɛ bia nyier ɛ bɛ ŋɔaŋ ɛ bɛ thɔŋdun jac bia ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn nɛy ti la gui̱ni jɛ lia̱a̱ tɔ̱ni. Kɔ yɛn nɛy ti nyier rotdun kä rotdun dee na kulɛ wä cuɔ̱ŋ kɔɔrun la ŋa̱ni. Kɔ pa̱ny ku lo̱k yɛn rot kä rot. Niɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn dee yɛn kɛ lɛ liɛc. Ɛ kumɛ ni min kumɛ cia yuk lɛt wi̱c dhɔran wal yɛn jäl kɛ la̱ny bɛŋ ti ka̱n ŋa̱c ji̱ dhɔran. Dhɔran ran di ran jal kɛ la̱ny bɛŋ thi̱n kɛ rɛy di ji̱ ga̱ŋ ni kɛn yiër cam kɛ baŋ free. Ɛ jɛ nhök. Kä ji̱n mi nhɔk na ŋu lo̱k ɣöö mat rɔ kɔn ram mi dɔ̱diɛn. Kä ji̱n mi ɛ ji̱n kuäär kɛ ɣöö kua̱r tutuk ci rɛɛt ciɛ ku leny ɛ ji̱n yɛ ji̱n gɔ̱r ɛŋu ci nööŋɔ. Nɛ ku kani. Mal ram wi̱i̱ a cuŋ kɛ cuɔ̱ŋ nɔmɔ ci bi lar ɣöö cam dɔɔr ki̱i̱r mi ca ŋi̱eec ni wal ni kɛ zaman mi ci te di̱i̱t di. Cam dɔɔr ki̱i̱r lat rɔ̱dun. Mi jɛn capdun nɔmɔ. Gula jɛn wi̱i̱ yɛr mɔc jɛn ciöt jiɛk thil luɔt nɔmɔ kɛ jɛ. Ko ci ciöt mi dee cak nɛy di com di cɛr cak nɛy di ji̱ cak ji̱ ni kɛn. Ji̱ na thil cɔal kɛ cam dɔɔr ki̱i̱r. For what? For what? Tɛ dɔɔr ram dɔ̱diɛn wec yɛn cam ni jɛ kiɛ dhɔrun baba mac ni jɛ mɔ. Ɛ jɛn di lo̱c a ji̱ yɔm mi ci lɔc mi cɛ ku di̱t gua̱a̱k ku ka̱c lar ɛ wi̱i̱ a moc kɛ nyin ku ti ci luɔ̱ɔ̱nikiɛn ŋäc. Bi ku wi̱i̱ a kɛny raar a piöth kɛ mi kui̱ci. Jɛl yɛn a ro̱ŋ ro̱ŋ mëëdan kɛ jɛ ciötdɛ mɔ kɛnɛ ŋunikiɛn kɛɛl cä riɛn ni kɛ nyam mi tɛɛ tiɛr. Tiɛɛr din tɛɛ kɛn pɛ. Ti mɛ lɛ gua̱n tɛr nya jɛl ro̱ŋ ro̱ŋ do̱k a ɣöö ba nɛn yɛn ni jɛ pɛr raan ni thok kua̱run. A wa thun a kuɛn mi ji̱n kuɛn ci rɛ ji̱ cuŋ cuŋ ni la ji̱n. Mi wi̱i̱ ben ji̱n duet tuut dia bi pɛn puɔ̱ny rɛɛ tuɔl bi rɔ ji̱n nɛy di kɔ̱kiɛn di bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Kä mi go̱o̱r yɛn jɛ ban loc kuäär yɛn rɔ puɔ̱ny mi ban loc thi̱n. We are very ready. Kɛ ɣöö ci yɛn a go̱o̱r ba ruɔ̱n ba thuk. Rɛɛ tuɔl ŋa̱t dee a ruac kɛ jɛ mɛ cɛ dia ji̱n. Ji̱ raan ŋa. Ciɛ ji̱n däman mi tëëkɛ duer mi dui̱ri bɛ wä lan raan tuëëkɛ mi kiɛ dee lan ni ji̱. Kä mi guic ji̱ tëëkɛ mi dee i̱ la̱t ɛŋu dee la̱t imɔ dee pal ji̱ thi̱n kiɛ dee i̱ jiö mɛ lät imɔ jiäkä. Dee i̱ pal ɣöö i̱ dup ina. Ji̱n thia̱kɛ. Tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ mi leny ji̱ kɛ gɔ̱a̱r. Ɛ mi latkɛ dee i̱ kui̱c jɔɔn kiɛ mi dee wä lɛl ti dee i̱ kui̱c ɛ puɔ̱nydu ji̱n duer. Mɔ dee yɛn a lo̱k ɔ ca yɛ dee bel kä ci yɛn a pal pɛn. Mɔ te na kuany kuany li̱w na kä na thɛr ɔ ŋa̱ni cikɛ yɛn bee go̱l kä. Cikɛ yɛn kä dhɔaar mɛ. Mi ca duŋdun nɛnɛ a puɔ̱nydun ca waŋɛ. Tekɛ pua̱nykun bi pɛl. Kɛ kui̱ nɛy thok duëël in tɔ̱ŋ ëë ruam kɛ ji̱ thi̱n. Mi cie guic cie dok ca ji̱ bi guer wä gua̱a̱m nan mi ci thiek ɛ nɛy. Cakɛ ji̱ bi kɛk. But mi ŋut dee cɔl rɔ gɔr rɔ ni thok duëël dueerä nɛmɛ. Gat ma len kiɛ gat gua̱a̱ len kiɛ gat ciɛ gua̱a̱r. I don't think so i̱ bia biɛ wal pɛl. Never. Kɛ guɛc ɛ luth di̱t ɛ te ɛmɛ ɛ ji̱n. Kɛ ɣöö ti nhiam tëëkɛ mi dee la̱t as a wut. Tëë mi dee la̱t as a kuäär. Tëë mi dee la̱t ɛ ram mi la intelligent. Lät ni nyin ti̱i̱l kä. Ɛŋu dee kulɛ pɛl kɛ jɔmɔ? Ji̱n ciɛ kui̱c ɛ ɣöö ci na li̱w ɛ tetdu. Ni mi ciɛ jiɛn thilɛ mi dɔ̱diɛn mi dee la̱t mi dee na gua̱a̱k ɛ jɛ ciɛ la̱t. Kɛ ji̱n ca i̱ dee kɛ. Ɛ mi ci lɛl ɔ kualɛ ba̱ni ji̱ piny. Kumɛ til kɛ kɔn ciɛ nyaŋ ŋa̱t kɔn ciɛ nyaŋ ŋa̱t cɛ ro̱ŋ nɛy diaal. Ɛn yɛn dhɔrun dan kan yɛ rɔm mi ciɛ nyaŋ ŋuŋ ŋuŋ kɛ ŋuan yɛn ɛlɔ̱ŋ. Mi ci rɔ jiäk bi thuk nath luuc i̱ cakɛ lɛl ɣöö kua̱r bia ruac nath ciötkiɛn thilɛ mi lat kɛn ɛ bia bi ni ji̱ raan rial rɔɔkä. Rial rɔɔkä gɔaa. Cɛ gɔaa lo̱ŋ mɛn bä i̱ la̱th thank you kɛ jɛ ɣöö ci duŋ cam dɔɔr ki̱i̱r ciɛ bɛ lat ci lɔc tɛth kɛ ji̱. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ŋakɛ. Cɛ gɔaa ɣöö ciɛ clarify to people. Ko ca wee thiec kɛ ŋak a yiëë luɔt kɛ ni ɣöö nɛ a yiëë te nɛ mɛn nɛ ci tha̱a̱ŋ nath ku ca ŋa̱c te mi te thi̱n, but kɔn nɛ ti ya nɛ ni dee pɛn. Ŋi̱i̱c raan ni kɛ dee wanɛ ɣöö i̱ ŋu lot mɔ. Kɛ ni ba bä kac ba ciötdä bä gɛr kɛ ciötdä yɛ kac wanɛ yɛ kac wanɛ ciötdä mëë kualɛ da̱a̱ bä kualɛ pɛl kual lon ŋu nɔmɔ. Ma ciɛ nɛ criminal cä wä kɛ ID wä nööŋ walɛ ID mɔ wä nööŋ run tëëdä kɔk yɛn lat idin. Ɛn thiec jɛ bo̱o̱r ŋu jiäk thi̱n ɔ. Ciɛ jɛn ɛ tëë kɔn wal. Mi ciɛ wee mi te mi te thi̱n thi̱n. Thank you kɛ jɛn mɔ jɛn kɛɛl in cä mak kä ji̱ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n kuɛɛdu ɛ tut. Guli a wut mi la ruac kɛ thuɔ̱k. Ciɛ niw ka ŋa̱c jɛ ni kɛ dee wanɛ ɣöö nɛmɛ tëë mi tɔ̱diɛn mi yɔ̱ɔ̱c rɔ. Kä ciɛ ɣɛn kä ruac ŋa̱c jɛ nɛy ni ŋuan but jɛn ɣöö mi kuɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r kä thilɛ evident. La thia̱ŋ ni ɣöö ba pal thi̱n inɔ. Jɛn ca lɔaac in dee la̱r in gua̱a̱th tɔt ɛmɔ. But cu cup. Rɛɛt kɛ luaak bɛ ruac kɛ ciötdu ni ciaŋ. La̱th dee tuudur mi gat Nathir. Mi te mi cakɛ lo̱k kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan bakɛ kok puɔ̱nydu lo̱ŋ. Mi wi̱i̱ guuni kɛ cɛ rɔ bi luɔtdi. Yes, mi wi̱i̱ guuni kɛ cɛ rɔ bi luɔtdi. Tëë ti ŋuan ti kok nɛy kɛ lo̱ŋ. Ti jiäk kɛ kui̱du. Duŋ mi cikɛ la lät cikɛ dee wä kɛn duɔ̱ɔ̱m ɔ. Ɛmi guic ni ɣöö mi wi̱i̱ riet i̱ bi rɔ ta̱ny raar i̱ ba i̱ pɛl ci rem ni jɛ bakɛ ji̱ kuɛkɛ la tuaar. Liŋɛ clear li ni ɛ wal. Ciötdä ɛn a piɛw gual, ciötdä mɛ dɔ̱diɛn ɛ Germany, ciötdä mɛ dɔ̱diɛn a piɛw gual. Kɛ ciötdä kɛn diaal in tɔ̱tɔ̱. You know mi ŋi̱ci kɛn ti diaal tɔ̱. Jɛn gua̱a̱ndan bä pek thi̱n nyan ti. Mëë ci rɔ. Ani mi kɔn a dhäk ca thok. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa. Ma danɛ ca ben kɛ jɛn duŋ duet tut kɛnɛ duŋ Gambɛl ba duŋ Gambɛl bɛl jɛ kɛ cɛŋ dɔ̱ŋ. Cu gua̱a̱r a thok. Ɔ, duŋ Gambɛl duŋ duŋ. Duŋ Gambɛl kɛ ŋa̱t kɛ ma thurɛ ca kul. Thurɛ ca cɛc mɛn ca cɛc. Ma thurɛ ca ŋuk. Ma thur ca ŋuk kɛn kɛ ci piu bi wä ŋa̱t kä. Ci piu bi wä dhɔr nuɔri ŋa̱t kä. Ci gua̱a̱r thok ca bi la ŋa̱c ci wi̱cdɛ ruec. Ama nuɔri ŋa̱c kɛ lɔt ɛn ɛmɔ. Ɛn ka̱n kulɛ ŋa̱c di ma ŋa̱t ni kä ŋuk kɛ wä ti diaal mi ci wee guic kɛ thilɛ nuɔri mi te jɔɔk thin. Lɛl kɛn nyin kiɛn riɔp kɛn kɛ tit. Okay. Wä bɛt jiɛt wec da̱a̱ bi kɛ liw ŋa̱c kɛ jɛ nɛy diaal. Mɛ yɛr wec ŋa̱c ni ɛn ɛ nuɛri. Mɛ dee kui̱ kɛl thil ma thuri kɛ jɛ bat kɛn nɛ kɔn ji̱ kɛ bɛl ni kɔn kui̱ kɛn racdiɛn. Ba nyin kiɛn ku bi dup lɛ kiɛn la kual kiɛn i̱ yɔl bi kɛn wi̱diɛn la kui̱ mi. No, no, no. Thuri na kiɛ jɛ ni ba ruac thin. Ciɛ jɛn mɔ, ciɛ jɛn mɔ ruac thin ɔ. Ama thurä nan a wä ma naŋ piu thar pam. Duŋ Gambɛl nɛ mɛ cɛn ruac thin kɛ ɣöö kɛn bɛt jɛ dɛ ŋuɔn kɛ ŋuɔn jɛ kä nɛy diaal. Ma naŋ piu kä rɔ bi ji̱ gu. Mɛ rɔ, ma naŋ piu kä rɔ bi ji̱ jɛn ca kulɛ ŋuɔk dɛɛr. Ca jɔm ni kɛ jop. Ay wa kä dee rɔ kulɛ dun nɛ yɛ tɛr in thok. Tɛr in watkɛ ku kä yɛn ku yɛn ɛn nɛ ti watkɛ wa wɛn in duɔr ti kä ŋa̱t ti yɛn wä lat wä lat ma thur ti ma na thin. Wɛt kä tude. I̱ mi tɔt. Tɛr in watkɛ ŋa̱t kɔk. Kɛnɛ nyam ëë ci pal pan kɛ cä li̱w kɛ tek cɛ pal ni nɛ ɣän i̱ ɣän i̱ ji̱th ɛ pal kɛ ɣöö bikɛ röm kɛn Ŋundɛŋ thek mi ca dɔl. Cä li̱w kɛ tek a. Ɛn ji̱th kɛn Ŋundɛŋ ŋäcɛ kɛ garan ŋäcɛ jɛ dɔ̱ŋ jɛn ji̱th ɛ ji̱ mi ben ala Ŋundɛŋ ɔ ti mi ŋäcɛ thi̱n. Kɛnɛ ɣöö ma dɔ̱diɛn la pal nanɛ ci pal kɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ na jiök ni nɛ bia can pal. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ni nɛ ɛ jɛ ram mi danɛ moc na kɛ riɛk. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ci riɛk ben tuɔɔk. Ɛ kɛ dee mal mama Nyakɔn. Moc ɛ wi̱c nath kɛ nyaŋ bia kuanɛ pal. Kuɛ la pal ŋu kä Jubɛ kä cɛ na jiök ni nɛ cɛ ji̱ Ethiopia kuɔth kärɔ. Ciɛ thuɔ̱k ɛ däm. Ti diaal te cikɛ thuɔ̱k. Ɛ mi luɔtkɛ. Banɛ cäŋ dɔ̱diɛn jek. Ɛn ji̱ ŋa̱ tut com tut i̱ ji̱n i̱ yu ga̱a̱y a cam dɔɔr ki̱i̱r kä ŋu yɛl cam dɔɔr ki̱i̱r. Ji̱n ca i̱ joc dee wec kulɛ jal jɔk wec ala kɛl bi wec cam ni dɔɔr kɛ wec mi la wecdu nhɔk wec adi rɔ wec cual thi̱n. Kä yɛ cany ɛlɔ̱ŋ. Jɛn tiek ɛnɔ. Ɛn kuarɔ lɛ wec cɔl ala jiök jɔk wec kua kɛ lɔn ŋuan. Cam dɔɔr ki̱i̱r. Ca gɔaa lɔ̱ŋ ɛ ɣöö ci gua̱a̱r ɛ jɔɔc. Kɔn i̱ wän kä kua̱c ɛ luɔtdɛ. But mɛn dɔ̱diɛn in lar ciöt in pay cɔɔl kä bɛr bɛr thil kɛ dee jɛ bär wän. Thil kɛ dee jɛ bär wän. Thil kɛ. Ciöt dan ɛ jɛn dee jɛ bär ɛ wal tëë thi̱n mɛn i̱ tɛmɛ. Thilɛ dee, thilɛ ciöt dɔ̱diɛn kä kualɛ cäŋ i̱ ciöt. Ɛ ji̱n mi ciöt ɛ kɛ mɛ la ciöt ɛ dhal dim, dhal dim cɛ ben ɛ ŋu. Kä mɛ kɛn nyin kiɛn iku kɛn ɛ la pay jiɛ ko̱o̱t ɛ nuɛr kɛ dee jɛ bär. Ɛ dee jɛ bär ɛ jɛn ɛ. Kɛnɛ kɛn wɛri mi ciöt ko̱o̱t mi ca ciöt ɛ ma ŋa̱c kɛ kɛ bi kɛ rɔ moc kɛ ciöt mi niw bɛ na kulɛ lɛ käm. Bɛ na kulɛ confuse. Mɛn wa wuɔ ciöt ɛŋu. Dhɔl cikɛ confuse. Thilɛ ciöt mi dee woc kɛ guɛc dee kɛ jɛ guɛc cɛ rɔ lot bɛ yɛn nyɔk ɛ no̱ŋ rual cɛ gɔaa. Ciöt in tëë jɛ bo̱o̱r jɛn in te ni jɛn thi̱n ni jɛn go̱o̱r jɛn tëë jɛ bo̱o̱r. Te lɛt kɛn kɛ ti ŋuan. Jɛn bo̱o̱r jɛn kɛ cikɛ ŋuan dɔ̱ŋ gaat kä cɛ na däk. Kä ni ɛ tɛn bɛ wi̱c ni duk buɔy waŋ ni ɣöö i̱ cɛ kuandu cam mi kä ci yuɔm bä mi go̱o̱r i̱ cɛ yɛn nɔm. Cɛ na däk. Na ayɛ luäk in ba luäk. Ciɛ duŋ gua̱n di̱t nan mɛn kualɛ nɛn mɛn dan mama. Ala wut in cuali tiɛ. Gua̱n di̱t ni ŋu, gua̱n di̱t nan. Mi te gua̱n ŋu. Ɛ gua̱n di̱t in puɔ̱ny köör in nan kuël a ruac ala wä gak kɛ köör ɛ ci ben kä li̱c. Cɛ Riɛk Macar lɔ man thi̱n cɛ wee ji̱ Riɛk Macar ŋu cɛ tekɛ riɛk kɛnɛ. Riɛk Macar mi kanɛ guir ci lɔc ran dee tɛth. I don't know. Na ci lɔc diɛn nyit Riɛk Macar ɛnɛ kanɛ kol ŋa̱c. Kan ya guir nyaŋ kɛ jɛn ɛ bɛny ni jɛ thi̱n ɛ thi̱n. Ma jiɛk ɛ ma jiɛk kuël ɛ gak. Ɛ kuël ɛ ma jiɛk kä ma jiɛk dhil ɛ gak ɛ di kä li̱c ɛn tɛmɛ ca kuël ɔ jiɛk ni mi baaŋ ni baaŋ ni baaŋ ni baaŋ. Riɛk Macar ɛn ɛmɛn Riɛk Macar jakä thiec yɛn bä ca yɛ ba̱ny raar bä mɛ guic yɛn ɛ dee yɛn ɛ lat ɛ bɔny ja̱ŋ dee yɛn ɛ cuɔr ruɔc dee yɛn mɛ lät yɛn ɛ lät thilɛ jɛ. Mut yɛn kɔ yɛn ɛ Riɛk Macar mi tekɛ thiec yɛn. I don't understand you. Ŋäcɛ kɛ rɔɔl yɛn ŋäc yɛn a confuse ɛlɔ̱ŋ i̱ cieŋda. Lɔt ɛ cɛ puɔt ja̱ŋ puɔt ɛ kɛ. Puɔt ja̱ŋ kɛ cɛ kɛ däk. Dual dual mëë dan ɛn ŋi̱i̱c ɛn mëë tɔ kɔn ni mi ci na wä nyieny ɛn kɔn wi̱i̱ a nyieny kɛ kɛn cie man dan ti. Ɛn ŋi̱i̱c ɛ kɛn dual dual kɔn te ŋi̱i̱c ɛ yɛn ciöt kiɛt wi̱i̱ lat tɔ kɔn ŋäc kɔn rɔ. Ɛn ŋi̱i̱c ɛ lɛ kɛn min nyieny kɛ na ni dan ɣöö min dan nu kɛn yɛn ɛ wä tok wi̱c nɛmɛ dee tɛn. Kun ɛ la nyieny nɛ di ni rɛy diɛn kä dɔ̱ŋ ɣɔr ni jɛ min dan ɛ yɛn wä ɣɔr ɛ mɔ kä kan jiö ɣɔr ɛ. Can you see that? Jata la nuɛri. No, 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 no. Tëk diɛn bɛcɛ. Jɛn kɛl kä la ka bi jɛn bä na bä na ɣɔr kä kan cɔl. Wël ma gui. Ram ɣɔr ran. Ɛn kar wɛ nɛ. Ɛ jɛn ta dual dual. Dual dual kɛ liw la wulu jɛ ni wi̱dɛ randɛ. Ba dama dan duet tut rɔ kɛ bɛ cuɔ̱ŋ bi jek rɔ yi kuɛ ra cɛ guic thɛmɛ ba bɛlɛ ba yi bɛl 100 time above. Yes. Ba yi bɛl so many time. Gat tin ci wä kui̱cä. Ɛ kɛ ci kac lat gɔ̱a̱n ɣöö bä raan ɛ bä lar nɛnɛ ɣän cɛ luny kä yɛ. Ci ɣöö lar raan ɛ tëëk ɛ Riɛk Macar mi ciɛ ba̱ny dɔɔr. Riɛk Macar cɛ ɛ ba̱ny dɔɔr. Kualɛ ba̱ny dɔɔr di kä jɛn thilɛ kɛ kumɛ dɛ. A buar, buar ɛn thuɔ̱k. Buar ɛn thuɔ̱k. Ji̱n an thilɛ ni kɛ kumɛ du cɔl rɔ yɛ ji̱n ɛ CNC. Kä wi̱i̱ wun mi dɔ̱diɛn wi̱i̱ ɛ bɛl. Ji̱n ti ca mɛ lar nɔmɔ ni ji̱ cieŋda. Ala wä gat ti rɔ̱diɛn loc ala wa tëëk amɛn la wi̱i̱ anin thok duël iɔ wi̱i̱ cɔwdɛ nin kɛ duël kɛn cieŋ dɔ̱diɛn bɛ wä liɛŋ bɛ bo bam ni dɔɔr thi̱n. Mɛ bi thi̱i̱k bi pɛn i̱ duël. Mɛ dɔl thok duël kɛ liŋ na duël. I̱ jɛn lɛ diɛn. La ji̱n i̱ thɛmɛ dɔ̱diɛn lɛ di kɛ ɣɛn puɔ̱nydɛ mi yɛ duɔl canyɛ cɛ lo̱k cɛŋ ni guec jɛ cɛ ni ciötdɛ ya kɛ kut ɛmɛ. Kɛ la ciɛ dee pal i̱ yɛ cɛn ku ca go̱rɛ la dhɔl i̱ yɛ lo̱k. Mi cɛ duɔl lo̱k ni cɛn nhɔk. Cä lo̱k duɔl kä ji̱ bä ji̱ waŋ kɔn rɔ ta̱a̱ kɛ kuac la thia̱ŋ lo̱ dee rɔ yuɔr ila wä bäŋ wɛn ni ji̱. Cän waŋdu guic. Kanɛ mi nɛn. Ram mi ca yiɛn kä wä na kɛ ruac kɛ jɛ. Ayo. Ji̱n ji̱n kuɛɛr ci lɔ cuɔ̱ŋ mɛ pen nyin kɛ wä ŋu. Jiäkni lɔ jiɛn kɛ luk ci lɛ tëë go̱o̱k kɛn kɛ nɔŋ Riɛk Macar ba nɛk kɛ puc ni. Ala lɔ jiɛn kɛ tɛth jɛn ɛ tëë cuut cuut ɛ di̱t ɛ dan. Wä thilɛ kɛ kapɛ kɛ. Riɛk Macar tɛth ɛ kuɔth mi cie kuoth ɛ tɛth mɔni. Pɛr ɛ wee ci nɛ dee nhɔk bä wa i̱ pɛr wa i̱ pɛr kɛ nɛk wa lat kɛ ni ɣöö i̱ li̱w. Ɛŋu li̱w kɛ ji̱ mɔ kä kɛn kuoth kɛn ji̱ bëë kɛn ni̱n ku kɛn kɛ thuɔ̱k ti̱n ni kɛ mi bi la. But jiäkni ɛ ka̱ny dɛ ku yɛn kɛ la ka̱c tɔ̱ni. Kɛ puɔ̱ny Riɛk Macar. I beg, you need to stay away. Don't they look me like a spirit who they angry. Kä kukɛ lɛ wä li̱w bi wec bi ŋo̱o̱l lɔ latdä. Kä wec puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ kɛ. Wec bi ŋo̱o̱l lɔ lat ni jɛn mɛn daanɛ dee lat kui̱dan thiakä. La cikɛ lɛ lɛny ni wi̱c jiök gilɛ ni ciaŋ wi̱c jiök mɛnu ciek mɛnu ciek mɛnu ciek grak mɛnu ciek. Ciek tëëk ciek mi nyuɔl paarɛ wi̱c jiök gilɛ ciek lɛ kɛnɛ nyuɔl paarɛ ciek nyuɔl pa ku paarɛ ka. Ciek ji̱k du buɔrɛ. Ciɛth dee ji̱k du buɔrɛ. Di cieth mi piɛl cɔn mi nyuɔl kɛ nyilal. Ji̱ cuɔli ki nyiŋ ciɛth. Di rac dɔc di na cieth. Di na cieth. Kiri kuni mana cɛn baŋ kiri ŋa̱t. Mari ni raŋ. Raŋ jɛ duŋ ma gɛ gua bɛ bɛ la dee gua. Manu cieth ni can ɛn gɔ manu cieth ɛn a wunara. Nɛ kui̱ manu cieth cɛ dee nhɔk nak nuɛri ko ŋɛc jɛ tëëk riɛm nuɛri. Ni liɛŋ mi piny jäl in a ci rik a luth mi a bany piny a ja̱a̱ŋ yi tɛŋ bä. Luth mi pith kam bɛth ni da̱rɛ gua̱c cok ni tëë ca gil piny. Cok tëë lɛ bä rɔɔn a wee yi yoth dhiec la cok thi̱n. Jani ɛn wi̱c jiök gilɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛ dee mi ŋa̱c ɛ wi̱i̱ ɛ ni ci thok dɛ wee day cɛ rɛ ni cuël ga̱a̱c jiök la liɛŋä kä ŋa̱t. Ee bia nɛn i̱ cuël ga̱a̱c jiök i̱ yɔ cɛr kuɛn i̱ cɛ ga̱a̱c jiök ɛn ga̱a̱c jiök bä. Kat ɛn i̱ di̱t. Aya jälɛ parɛ la ciöt ɛ kɛl ciöt ɛ dee kɛ ji̱th mi ci rɔɔd ɛ ŋok. Ga̱a̱c jiök raan kulɛ bɛ jiök raan kulɛ alɛ te nyuur raan kulɛ nyuur kɔm jɛ ga̱a̱c jiök jiök ɛ i̱ kam ni ɛ duŋ nyuur ɛ dee i̱ ɛ ŋu cɛ jiök. Ŋun do̱ŋ nyuur kädä. Wa gui̱ni jɛ mɛ. Ɛ ŋun ɛ cueli. Cuɛ nyuur puc. Jɛ wa dhɔl jɛ mɛ. Ŋun kɔn däk lɔ cuel. Jukɛ Gajak. Ayo. Wi̱c jiök ɛn kɛnɛ riɛtdɛ walɛ biɛtdɛ biɛtdɛ. Kɛnɛ lɛ guic kɛnɛ ram ci ciɛr. Dee lɛ riɛtdɛ ɛn kä cɛ ku cop kä cɔl. Wi̱i̱ ɛn di̱t ɛn jɛ la. Ram mi cuɔmä ni ciɛ can ni tini jɛn guam ti ran nɛy. Kä jɛn go̱o̱r ɣöö ba nɛy diaal nɛk ci man ni ca kɛ thuŋ ni wal kɛ nɛk i̱ nak kɛ nɛk i̱ 2003 ɛ buny. Ni yio̱w. Jɛn go̱o̱r ɣöö thuɔ̱k kɛ nɛy diaal kɛ nyir kɛn te guic kɛ ɣöö guic muɔ̱ɔ̱n ji̱ cien ti ŋäc i̱ bɛr bɛ ɣöö tekɛ kɛ cien ram mi thilɛ kɔr i̱ cien cɛ rɔ dee lat. Jɛn go̱o̱r ɣöö bi nɛy diaal pa̱a̱r. A bä lɔ duɔth ni maŋ gat ni cuŋkä. Ɛ riɛk mi ken yɛn ɛ. Hey, mɛ mat dee diaal rɔ thin a. Ai, kɛ ti ni kɛn yɛn ŋun dee aŋ jɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ gat ba laŋ i̱ cia tɔp duany i̱ kɛn i̱ cia bä päli bä te run kɛn ɛ bä ni gua̱a̱diɛn. Mɛ mɛ dee na dal dal ɔ kɛn bä ni gua̱a̱diɛn kan ni jiäk ba gua̱a̱ ba kä loc. Kɛ mi jɛ luɔcdɛ nɔ biɛ nɛn bi na wee yuk dhil gua̱a̱r di̱t bi na wä thi. Ɛlɛ. Ki nɛn ɛmɛn cɛ lar nɛn bi wi̱i̱ wi̱i̱dɛ. Ɛn cɛ nɛn te ci wi̱i̱ wi̱i̱dɛ. Kä nuɛri kä kɛn kɛ bɛr. Wä nɛ te wi̱i̱ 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 yɛ yuo wä yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ yɛ yuo. Ai. Aŋa dee kun nhɔk. Ni ciaŋ dee lar kɛ ni ɣöö i̱ yɛ na li̱w, i̱ yɛ na li̱w. Ɛŋu li̱w kɛ na? Ni ɛ nɛɛr mi la la ni ɣöö ji̱n wä nɛ gat nyimuɔɔr ɛmɛ kɔn ni ɛ tuɔŋ kuan ɛ jɛ tuɔŋ ni kɛ gat nyiɛma ni kɔn. Ɛ nɛɛr nɔmɔ kä nɛɛr an puɔ̱nydɛ ɛn puɔ̱nydɛ a piɛ wä gual. Nɛɛr wä ra cuk wä ra a dee ki̱t DNA. Bä nɛɛr a cuk nɛɛr a bi dee ki̱t DNA kɛ mara kɛ pir ŋi̱c gi cɔn a nyuɔl a cuki dee kɛn a ŋa̱c a wä daa bi nyimandiɛn. Ca dee naŋ DNA kɛn. Cu nɛɛr ku lan ɣöö wiaa tuɔɔk ni nɛŋ na gɔɛ kɛn gaat nyiɛma ni kɔn nɛɛr tëë din. Kɔn bɛ nɛɛr. Ɛ nɛɛr ja̱a̱n din ki̱n ɛn ɛn kä ja̱a̱ŋ tëë put tëë yath kɛ tëë nak kɛ gaat nyiet kɛn. Ŋi̱cɛnɛ. Ci kɛn ɛ kɛn ɛ ci kɔkiɛn kɛ ɣöö namɔ ŋäc kɛn ɛ ci nɛ mi jiɛk kɛ ɣöö ŋäc ci kɛn ci kɛn a lɛl. But mi a jiɛk kɛn ɛ ci kɔkiɛn dee inɛ mɛ mɛ lɛ nuɛɛri a wee i̱ bɛr nɛ nɛ ilɛ kɛn gaat nyiet kiɛn ɛ nɛk nɔ. Dee i̱ wä nɛk ɛ bar mi kui̱ci kɛ ɣöö bɛr diaal ci kɛn maar ci mɛn ci nuɛɛri maar. So kɛn ruaciɛn. Ya, a ran cɛn kɛ ci ran dee na. No, tëë dhol cɔl wä muɔt gal mi ci wä kä lar. Mi kä ɛn kɛ jɛn ta̱a̱ cien bɛr mɛ ci ca waydɛ kuɛn gua̱a̱m ca cu naŋ ɛ cie man ni thuk ɛ lia̱a̱ kui̱c mɛ. Mëë cɛ wä luny jɔk ca gar kɛ da̱k kɛ da̱k kɛ yi̱ tɛm ca jiök ji̱n wä muɔt ba i̱ luɔc kä lar kɛ yɔw wä bɛr kɔkiɛn lɔ ben ba i̱ lɔ nɛk ca bi ŋa̱c jɛ ji̱n, ca bi ŋa̱c jɛ ji̱n bar. Ya, dee ran ni ŋa̱ran ci man ŋa̱ran, yes. Lɛ nuɛri yua bam ni cɛ bɛr lɛ kɛn gaat nyiet kiɛn. Ni nuɛri. Panda kɛn gaat nyiet kiɛn mi ciɛ tuŋ ciɛ nɛr dun ni mi la nyiet nyiet. Ai, no, ciɛ thuɔk. Cua luɔc ni jɔk ko ɛ ciɛ man ni ko lu kɛn ɣöö bakɛ lɔ ciɛ na garɛ mɛ. But kɛn puc mi rat adiɛn cäŋ kuɛ ilɛ ŋa̱c mi cia maar bɛ lɛt kä ji̱ bi pek in. Why so kuɛn? Ko thilɛ ciɛn dit. Ai, thilɛ ciɛn. Thilɛ ciɛn. Nakɛ ji̱. Ciɛn ci ciɛn nɛɛru kɛnɛ muɔlin. Jɛ nɛɛr kɛnɛ muɔlin. Mat mi ram cia maar kärɛ ji̱ nɛ jɛ riɛk ɣöö ŋäcɛ ji̱ pan. Gul riɛk ram ŋäc rɛydiɛn jɛ la riɛk ɣöö kɛ ciɛn nɛɛru da. Jɛ ram ŋäc ji̱. Mëë dan kɛ na ji̱ tuun ni tuaw ni rɔ kɛ nɛy nɛn ŋäcɛ pany. Kual kul gɔaa ni nɛy nɛn kui̱ kuäcä. Nɛy nɛn ŋäcɛ kɛn my problem. La riŋ nɛ. Kɔn tiɛth bɛ. A cɛri. Wei, wei, wei. Ila ni wi̱ni piny. La dɛ kui̱. Kɔn tiɛth bɛ kui̱. Yɛ dee thuk kä lar. Look ni ɣöö ba i̱ ŋic ɛ jɛ ram ni. A problem. Ai kɔ puɔt ni wi̱ni. Ai, kɛn yɛn ɛ rɔ wä yɛn kɛ bi mi lɔ ɛ rɔ wä lɛ ji̱ a dek wut a dek lɛ wä ga̱a̱c mɛ yɛn lɔ wä ruac kɛ thok kuny. An ca ma riɛth ci la lɛ ca jiök kä cɛ lɛ tuɔɔk cɛ lɛ ɣɔw cɛ riɛth kɛ thok kuny. Ai, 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 ai. Ca la lɛ cɛ lɛ riɛth kɛ thok kuny. Nya cuɔri ni ci liw. Ci bɛ lar bär. Kɛn a kunaŋ ni kä lar ni dhɔ toŋ yɛ. Ti ca kɛ lat. Ɛ go̱r kɛ ni puɔ̱ny ni pa̱ny. Ruac kɛn i̱ nyuɔk gual. Kɛnɛ. A riɛk dit. Ci mi tɔɔdɛ. Bɛ ci mi kɛ bɛ jɛn thok thok. Mɛn ni mɛ wä na thin. Jɛn wut mi cɔl iŋundɛ mbon kɔn diaal kɔn ji̱ Southern Sudan diaal kɔn. Banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ti kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱r ni raan tëëkɛ thok duël mi ciɛ ti rietdun thi̱n ni raan ti rietdun thi̱n. Mi ci duŋdun cop. Yes, mi ci duŋdun cop. Ca bi lat ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ɛlɔ̱ŋ te ti kɛ nyin dɛɛŋ. Ca bi lat ɛlɔ̱ŋ te ti kɛ nyin dɛɛŋ. Cäŋ danɛ cikɛ thuɔ̱k ni diaal bikɛ ben gua̱a̱k kɛl. Thilɛ ram mi bi ga̱a̱ŋ nyɔk. Jɛn kulɛ guic la ɣöö duŋdan te cɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ, wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ la buɔ̱m la tɛɛr kɛ ko̱r, ti̱i̱t ɛn te duŋdan ca tɛɛr kɛ ko̱r. I̱ yɔ la ben i̱ cäŋ mi ci cäŋ ben bɛ tëëk kɛ ŋuk bɛ moc kɛ ŋuk bä. Yɔ cɛ tin cɛ ŋa̱c i̱ cɛ kuɛn ca kɛ näk cɛ thuɔ̱k. Bia mal nyɔk. Kɛ ɣöö cɛ go̱ri bi na rɔ näk. Cɛ go̱ri bi na rɔ näk, but go̱ri ni ɣöö bi na rɔ ŋa̱c. Kɛ ɣöö na mi kɛn a kɔn nyieny ci na rɔ a ŋäc. Na mi ci na nyieny na rɔ a ŋäc ci te mɛ ko̱r diaal ci tuɔk kɛ te kɛn Junubin kɛn diaal cäŋ dɔ̱diɛn wä gua̱a̱k kɛl ci ca ruac bi nyɔk. Bia cu mi pan ila thok diɛn kuɛm kɛ thi̱n ilɛ na wä ni ni yɛ la cua wee yui̱ mi na biɛ. Ɛmɛ ca kɛ pal thi̱n ca riɛk in di̱i̱t in cɛŋ ni can. Ɛ jɛn Ŋundɛ ŋuɔ̱n ɛ jak na kä jɛn moc kɛ kɛ gua̱a̱th ɛ bä. Ŋundɛ ŋuɔ̱n jɛn ɛ jak bɛr kä ɛ jɛn ɛ jak buny kä ɣöö bɛ kɛ luek bä. Jiök ɛ buny ɛ kuakä duɔth duɔth kɛ ɣöö gua̱a̱th yɛn ɛ thi̱n. Oh, you know. A jɛn din kɛ ɣöö mɛ dee kɛ thuk kä dee kɛ puɔt. Mëë cɛ guic ɣöö kɛn kɛ nɛy ti tekɛ gua̱a̱rdiɛn mi bi ben. Cɛ nɛy ti nyɛ cɛ nɛy ti lual ɛ wi̱cdiɛn nyɔk ɛ ga̱a̱k. Cɛ kɛ yio̱o̱n ɔ wiaa. Kɛ nɛy ti ti gua̱a̱rdiɛn thi̱n. Ti kɛn kɛ can mi lät kɛn nyin kiɛn kɛ jɛ. Ɛn täämɛ ci gua̱a̱rdiɛn ben ɛn täämɛ cikɛ buɔ̱m mi nɛy diaal ni raan cɛ dee riɛk. Kɛ ɣöö cakɛ ka̱m gua̱a̱th. Bi kɔn kulɛ ben a ruac baŋä ti latkɛ tet ti ti kɛ nyin gua̱ndiɛn. Kɛ nyin gua̱ndiɛn. Kɛ nyin gua̱ndiɛn cikɛ nyin ran. But nɛy kɛ bi ni wä ti kɔn nak ni ciɛŋ bɛ ci na kula ley cɛ bɛc lo. Ayɛ ti dɛ tɛmɛ ni a pua̱ny kɛn in buny ɛ tɛ buny kukɛ ŋa̱c ɛ gɔaa mi ko̱ ti kɛn ka authority. Ɛŋu la bikɛ kämɛ bikɛ ben nyuɛn. Yɔ ca ben guic ɛn duɔ̱ɔ̱r bi duniɛn mi loc jɔk ɛŋu. Kä ɣöö jiök ɛ käkɛ tet. A Kuoth ka jiök luɔc jɔk kɔn ɛ tini gua̱a̱rdiɛn bɛ kula nɛy. Kɛ ɣöö cakɛ ka̱m gua̱a̱m ɔn tɛmɛ ni mɛ ɛ kui̱diɛn bi kɛn kui̱diɛn la̱t. Mɛni mi cɛ thuɔ̱k. Jɛn a go̱r cuɔ̱ŋ wä bɛ jiɛn la kuɛɛr in di̱i̱t go̱r jiɛn tet kädiɛn. Jiɛn tet kɛn te diaal ɛ tɔn. Jiɛn ɛ bä ciɛ bi lar raan. Lar ni ɛ ram ɛn cakɛ. Kɛ ɣöö cakɛ ka̱m gua̱a̱m ɔ cäŋ ɛ dan ɛ bɛ jiɛn ɛ mɛɛth ni ɛ nɛy diaal ɛ yi kɛn bi riɛk. Bɛ jiɛn ɛ kä rɔadɛ jɛn kulɛ bɛ jiɛn ɛ kä rɔadɛ. Diaal ɛ ti. Ti diaal ɛ jɛn guudiɛn. Ciɛ guic tɛth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ kum ɛ puɔ̱ny nɛn dɛŋ tɛth. Ɛ jɛn ciɛ wä guic ɛ ni kä a bi cɛ yul a rɔ yɛn ji̱ rɛɛk ɛmɔ bi yɛn rɔ̱du liŋ ɛ yɛn. Cɛ wee cɔt. Ci dun a nyuur wi̱i̱ kɔam kä rɔadɛ ciɛ yun ɛn ɛ wecdan ɛmɛ cɛ wee cɔt. Guic ni te ni rɔ cɛ na dɛk. Na dɛk. Yɛn a wee ni nya kɛ ŋa̱t kɛ nyɔc. Ey, lat ɛ la̱k. Nyɔc ɛmɛ ɛ wee i̱ ca gua̱n nyɔc ɛ na näk mɛni mɛ lat kɛ jɛ mɔ ca näk gat nan nyɔc diɛw jɛ ɛn bɛ dhil ben ɛ puc. Ey, ka̱n ɛ näk ca luny ca yiɛn ɛ ni. O mɛn ca cu nyoth ya näk. Ka kɛn nak jɛ ŋu kɛ mi ca riat kɛ kɛn ji̱ kɛ. Can naan dee kulɛ naŋ. Ɛ jäl ni kɛ bi ŋa̱t cä kulɛ ɣɔn ni kɛ rɛy dɛ kɔn ko tin kɔn lat kɛ kɛ tet. Cikɛ nɛ kulɛ can wuni then bi in dit naan dee yio̱w kɛ jɛ wuni kɛ ti kɛ nɛy ti kuɛ pan kɛ yio̱w kɛ yes kɛ ji̱ kɛ nɛy ti lat kɛ jɛ tet. Jɛn nyɔk ci yio̱w bä tok kɔn ni guam ni kä Seattle. Cɛ kui̱ mi pɛn. Yɛn ku nyama ga wee nyɔk ci tok kɛ yɛ kɛn ni cok wet 25. Cɛ kɔn dɛk ɛ dɛk ɛn thuɔk. Ayɛ. Cä gacɛ mɛn tëë guɔ̱mɛ mɛn tëë guɔ̱mɛ wee kä kɛ naar ban. Mama ni thank you. Ci lɔcdä tɛk ɛn tɛmɛ ɣän i̱ bi gat ruacdä cɛ bi niɛn ɛ tɛmɛ. Lɔcdɛ puɔt. Ɛn adɛ. Ɛn i̱ bɛ kur rut ɛn gat nyamɔ. Cikɛ ti bal ɛ lac. A rut ni yɛ. An bi mal ku te kɛl kɛ yɛ. Thank you, mama. Bye, tɛ, bye.